O folo whātuma, whatalofa I le paia, ma le mamalu o lo tātua tunu, I lo tō whatasi mai e tenane whai o le whita whafonga mai I le amataina o le tautua al siufonga o le tai o whau I le ni aso. Na tū mawalunga pēr leanga le lei o lo tātu atua I lo tō soifua a whianga iei mawhaiva whai o le ni aso. O se vainga I le nei tūlangi ma le ai o lo mātou ngā lurue ai ua ufitia nei le pongisa. Ia, manatu whai wa saonga le mū le whianga iei o le atunu ma ngā luenga sa ala whai ai le tai au sengi ma amataina o lantou whaiwai pe o na masani ai. Tono whai la o taunu manuia I ainga. Ia, o le nganga whaftai lea ma le via I le tua. Ai, lau tele sa mātou whawhelo ai ma se whaatalo whātou le ni au nanga I se teimi o mua. Ai, mai ai nā whia se tātou tāpo inga ma se whainga lotua whiawhi. Ona ua tātou iai tonu I teimi ua te tau mo no mea mo lea tūlanga o le tātou o la tāpua I lo tātou tua. Tātou tāpo ia tūla I le tua I sona vi inga ua tapenaina.
Le li lo mātou tua pa iai. O folaba o mātou loto. I le whenga iai ma le mamalu o laua fio i le nei aso. A wā tino mai pēa lo le tu la fwai i o mātou tangata au ngabale. A manatu le tua i lo mātou whatau waa ma le pa ia sili ese o laua fio. O na ofo ai lama leo i mātou. A wā o mea te tele wa e whai mo lo mātou ola. O lo walofa i le aso ma le aso o lo mātou ola. Vi ia oe a wā ua mali lio o mātou manao. Mātou palele li ie i so se wha manuyanga lama i la li tino. E mise o lo le tu la fwai i le vai o lo mātou whatutua. E te musu ina ai pea i mātou i loa nganga pa ia na fua i fua ina mai. Lo tu tele ai pea i mātou. I le mātou whea ngai ai ma le mamalu o laua fio i le nifo i aso. E wila vai no mātou whatau paa ua. E iai lava o mātou winga whaari tangata mātou te fōringa e wha maua rurunga ai i ato oi. Ilo mātou whaangaloina peo oi li tele o temi. E pita iane le i lava se kone o lo mātou ola e te whaangaloina ai mātou. Wa e whaali tino mai le li e lua lofa e ala ia Yesu Keriso. O le whaola tanga lea na e te pena mo i mātou. Mātou tāpina pena ma whaatalitali lea whaola tanga lea li e pe ono mātou whamana tuina. I whaai unga o tausanga taitasi o lo mātou ola. E lenga te lea o le ano noa i le li e o mea sa o mātou le iloa. Mea sa whaane nefu i ai le mātou pa ai. Ai te la langa lama le li e ilunga ina i o mātou. Tilo ma le mauti noa. Ma o mātou malama ia i ai le li e. E lea i te le tu la foina i mātou. O mea sa tau au e. Ngō tounga ai lo mātou ola ma le mātou whamui moe. Sao mātou fefefe mātou atupale.
popole I mātou I le tele o teimi. Pole a whapei. Pita ilo nei awa manino la mātou mai. Ele ianga le leila malawa fio ma ue whaali mai so seala. Na mautinoa I lama leo I mātou le matautia o lau fio. A mātou manatu I mea tele le li e. Na tau au na ngoto unga ai lo mātou whamoe moe. Mātou manatu I mafuanga mātou te talo ma ana pongia I lau fio. Ono to tu ngā na o mātou atu vale ai pole a whape I o mātou tofi. Ni iawa e whamawhanawhana mai le tua. O le fianga le nai o mātou loto. Wa sa whai lava I mātou o le ale aiso mātou whamoe moe. E ali manino mai ai. Le ato toa ma le lava o lo mātou whatutua. Mātou whaaftai lea I la o fio. Wa o le nei lava e te lata mai ai mātou. Ma e whaia me silisili e toi whaatula I ai lo mātou wola whaatutua o tau au na mate. E mātou te whaamaulalo la lea li ia wa e masiasi I mātou ia langona vai o mātou tangata. Whaaftai le li ia. Whaaftai wa e whaamawhanaina I mātou. O le nei aso le li ia. Malo mātou whenga iai malo pa ia malo mamalu. O lau a fio lava e te pule. Taita ina o mātou ola. E lava ona o mātou mātana nana I o mātou ta māma o mātou tina o mātou iti. E aona whapena I mātou I lau a fio. Ai o mātou o atu mara mātou te tonu le li. E ui aina o mātou mawhanawhana I le alo lofa o mātou mātua o ta māmatina. E te tau wao na sili atu o mātou mawhanawhana le li. A wai te alofa whaatina mo I mātou. E te alofa whaata mafo I le li e mo I mātou. Whaftai. E tu mawia lau pule I o mātou olo mnei. A o lau, le whianga iai o tangata mati ute mawhaiva o le nei aso. O lau o fio lava e momori atu iai o mātou langona mamanao. Taita ina I mātou le li I lo file mo. A o mai whao so songa ma mea whawhati ata mai I o mātou ula. A ia e ta pena le li I o mātou loto ina I o mātou loto tele. Ma I o mātou whaia se tau tinonga I tutono o mātou ola a o mātou whate talile li I le fio mai o Jesu Keriso o le pepe o le Kerismasi. Ina ia awa lava ne o mātou whaaloto lua pea. Ma o mātou māsalo pea I le whaolatanga. Ai e mauti noa I mātou. Le ala lea I malo wa e sa unia mo I mātou. Talia I mātou Jesu Keriso. O mātou salamo I mea leanga o mātou whai. Mātou toa lo mātou whatutua. E te le tuina I mātou ina I malaya. A walo whina alofa. Na ia fio mai I ala ia Keriso. Ia tu mamai peala pule ia I mātou I le whai unga o le ni Yesu. A me o se manga sala I mātou. Alofa mai e whamangalo ina I mātou I le toto Yesu Keriso le mātou I imat whaola. O le ena maliu mato e tu. E a toto I ai le whaola tanga na e ta pena le atua mo I mātou. Ina nale o lenga maltata. Tu na atu whaatasi ma mea o mai vai ai I mātou I luma o lau fio anga I mātou tata. Whaia pia I ai I luma fio. No Keriso Yesu le li malu mātou whao. Ua o mātou tatano atu. Amen.
lava tūlanga e peo na mana tunatu iai na ia alofangia le tua la tātou tapo inga o tātou wheloa iai ma te tālalo iai le tātou mawhitanga i le ni vaenga o le aso. Ai o le nganga whaaloalo. Whawheloa ia tua i le pa i o le atunu. E loutou sa ili maloa i tu ese o le larolangi. So se atunu ulamba o outou a fio ma papa awai. Ai te nane fo i o lo tātou atunu i Samoa o lo mawhaio na awa tu iai le malosi o le ni o unanga. Whawheloa ia tua i loutou pa ia ma whata alofa alo ia atu i loutou mawhita mai. Ta alofa lama. O le atua lava ia na ia whaia le nei aso mo i tātou. Awai a o tātou momoea i le pō umamai, mo tātou malo lo ifo i o tātou moenga. Lana mea alofa o le moe, e pe una ua una tu mata manga ai mea uma. Tu ese ai le pōngi sā ma le malama. Ia, maona winga ese ua tau sila fia mo tātou manino iai. Wala whai mai lai le tai au fau ina ua to pule pea le atua. Ma walo tau soi fua lau le lei, se ola o le nei au unanga vai. Ta ape masala lau i ti ute ma whaiva. Le ai lava se tasi na iai, so na iloa ma so na malama. O le afa penei o no tātou whai. A le atua lava ia. O ia sila fia mea uma le anga e pule au i a te utou ma i mātou fau. E ala i lo tātou ola. Le la o tātou mapu, o tātou pale, fe au matiu te peo na whenga iai le ne iaso e te nane whai o tou o lo whenga i pea mga luenga i le malama e peo Australia o Samoa o New Zealand. Na tua o lo whapena ina na tausia i tātou ia awanga le lei o lo tātou tua. E la o tātou mapu mai la tātou taulanga whaaftai e peo na ua o tātou te amai ei nei. Ia, ai le mawai ai lama le whaafetai ane lava o le tangata ia i lona panga noa i le whenga iai ma le ngang pa i o le tua. Ai e toi whaaleo pea ma toi whaaleo pea lo tātou whaafetai i le tua. Awa ana le se noa o ia, se manu te le vava ai atu o mafuta mai papa lo loa Mary Collins. E le ngata i lea o le uso ia Herman Courts. Ioi, o tūlanga lai. E tātou te vivi ia i pea i lo tātou tua, ma o tātou whaafetai a pea lo nalofa. Arpa i o Samoa i on tafa te tele i tu tolu o na sāma whaingata. Whaafeiloa im whaatalofa atu e la ua unanga le si ufango le tai a fau e ala ilan porkalame o le saafia le whaioa. Le tua li tala le lei, o le whaale anganu, whaale malo, talofa lava. Malo a fua i lau o maua i lau tōso i fua i le anga le lei o le atua. Whaiva matiute, fo launga ese i so se matata o tō fia i ai tātou i le atua. Malo re ngā lulue, malo le tau matai. Pale fo inisi o loo mātou no nofo i le nei i atunu o na ua la lafo mai foi au o le pou liuli ua pou ngisa ua pou e malo. Whianga iai whi au mga luenga e pe o nei ai le nei aso. Au le tua lava ia, e tātou te tuu pe iai lo tātou o la mamoli ia te i o tātou langona ma lo tātou whatauwa. E ta ia pe ia ilo nanga le lei. Au iai ni whaanoanoanga, ia mawhanawhana i le lofa o lo tātou tua. Au iai fo inisi o mamawhani a venga ona o tō ngai le mailoa. Ia, o le turi vaya i le tua. Fai maisi upu la fwa i a te ia, le upu aso e fuina mamoli i le tua. E sea u whaungaina le upu na o la fwa. Le anga e pise i o ualangona, ma lo u vai. Piu te whaungaina le upu na i se me ule amana ia. Ia, a o nai upu ana u te pena e le ngang pa i o le tua u te tautalai. Ia, puri hale tangata ia i lana manatu e le lei matonu ia te ia. Mamolia i le tua o tātou langona ma o tātou manatu
ia malo tātou mafau ina ia awani whatala o leo no tātou momoli ate ia. Whai male nau o tātou loto, o lo tātou tua o le atua alofa. E tali mai. Ale vave ono saipea. E tali mai lava o ia. E tusa malo tātou au ngani atu. Ai whaafitai il folau le nei aso, whaafitai fo i lo tau ono sai. A whapea fo i wale tau lau o le wha moe moe le nei aso. Ia, e leise mea o le amui mui ai. To e oso fo i le la tai au, o ta la tua tai au. Ia mo le isi fo i aso. Tui pea. Le lofa mreanga le leo le atua. E na te whaafafonga ina pea. Ia, a o sā ma whainga tā o lo tātua tunu. Nunu atu. I le tu e tau pāpau ina whaatupe o tau la whanga. Whaatupe o mumuli. I se tala le nei au nanga o le si whanga o le tai au whau. A wā o sā lava ma whainga tā mai lava ana mua. E o lava i le ngā taanga o tātou waso e tūma pea. A o mafuta mai fo ia wo ma paanga o au mea mamaya le nei au nanga o le si whanga o le tai au whau. Le ua mātou mā watu. O le Facebook Live, o le YouTube. Ia manisi foi o whaangaina apps e maua mai ai le nei o unanga. Whawheloa ia toi lautou anga e lautou mafuta ma le whaatasi mai. Ua autou whaatalofa ma whawheloa i mai. Ua autou lafo mai le whaamanuia. Whawhititele lawa. Anga le leile atua ia whapena aina fo i ma autou. A le mafuta mai, mo le atua le anga whawhitai e le titi i o mātou loto le vivi. Ma le whawhitai o na lautou lango mai. Pese o la tai natu, ia, e whaalau tele atua i se whawhitai ma se whawhiloa i autou au auna i le nei aso, so i fuina ma tui le epa. Mo le tātou mawhitanga ma le ala whanga i le nei po. Simad whawha.
tungofia o le sunga ia whatu e nari, ia ma nisi fo o pesenga o le kirisimasi. Ia pe ona mamoli atu a wā, le wha ato toina, ma le wha lau teleina, ia o lo whaanga ma le wha whailoa ia to le nei au unanga mo le pa ia fo i ua mafuta mai. Ua tasi nei le minute ua te aile i tū lai ono. Por kalame o le nei fiafi, por kalame masani lava, ma lo tātou ma lo wha alorongia i aso whareile te tasi le nei atunu, aso to na i Samoa, New Zealand, Australia. Ia o le whianga o le minsta whātu anga mwhainga whaiwa, whianga le te whono o le vaenga whauwhai o le whatutua i le tua Samoa o tasi, ia o le sunga i le lauli o le maletoa. O lo tātou ma lo na i le nei aso, ia peo na ua ato whaina o aso whareile o le a whai e pea ma por kalame masani a le siufonga le taia fau, ia le talatala noa foi ma le foi au na lo tātou tunu. Ia o e vea mana malo wha arongia i le asfarile ma le asfarile. Ia whatasia i lama tala mai lo tātou tunu, ia manisi foi o vaenga i fia whasoa ai lo tātou sa afia le whai oa a wale ne iaso i lo tātou mafutanga. O lea ua 2 minute te aineli tu lai ono. Tātou iei pea i le vai tau o le whatalitali i le fio mai o le whaolatanga a lo tātou tua na ala mai a Yesu Keriso. Ia ia le manatu o le taimi fo i o le pisi whataunga o mea lofa. I o le vai tau o le o whainga mea lofa, o le vai tau o fia, ia, ai, o le natura masani o le nei aso, e pe ua masani ai tātou, ia o nai mōri e mo ai, e le ngata o le tu i fafo o maota malawa, ia o totonu fo, e pe ua mana tua fo i teime o iai lo tātou tunu, ia, ua le ngata o maota malawa, ia ua o lava fo i ta vale, e fai o le fe e o musika, e le ilopo ai le pasi a o le ta vale o le a whalongolongo iai, pe a kuku whakasinge i le taura ingo pasima, vaenga e, ia a o mōli fe lanu waifo, ona o le winga whaatali lava, pe e li lifa whapena le whaatali alo tātua tunu, o mea teu wai na ia mana ia. Ia ai, o se tua laloa le sa afel whai oa, ma le au unanga le siufongo le taia fau, e mana ia ai, wha ila ma wha mana ia i fo ima le tu tonu, o lo tātou, ola ma le soifua whalenganga. Awa o le aunga leo le wha moe o le tua na ala mai a Yesu Keriso, le pepe o le kirisimasi. E le o le tele lao mea alofa i lalo le la au kirisimasi. Ia o le fia i le mea alofa, ma o tātou malama a tili pe iai. Ia o tātou oli ma fia i le mea alofa le tua na ala mai a Yesu, le pepe o le kirisimasi. Ia, pespesenga o le nei vai tau, o pese lava o le kirisimasi. Awa a uma fo le kirisimasi. Ia, o na kako whaanongolongo fo i le mau raps e a whaona po nei. Ia, si o tātou whaanongolongo fo i nei pese o kirisimasi wa pauare ni o le vai tau e langonai. Si mai fo i nan whaafonga i lisi pese le. Come adore Christ the Lord. Come adore Christ. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him,
Oh, come let us adore him. Oh, come let us adore him. Oh, come let us adore him. Christ the Lord. Christ the Lord, sing choirs of angels, sing with exultation. Oh, sing all these hosts of heaven above. Glory to God. Glory in the high. You come let us adore him. Let us adore him. Oh, come let us adore him. Christ. Oh, I bow down, adore you. I lay my life before you. Hallelujah. All the glory I give you, Lord Almighty, you. Oh, come now, come let us adore Son of God. Oh, come and behold the King. Oh, come let us come let us adore the Lord. Come let us adore him. Oh, come let us adore him. He's alive and he is worthy. Oh, yeah. Oh, come let us adore him. Ya le vai tauane nei pe ona matu foi se whamuta langa ni tei mo mai. Tātou te whaarungui nai pe senga o ke visi masi. Wa pauane nei o le tei. Ia foi la isi whātunga pese o kisi masi. Iu tue mana tuai le tala listo ina sa whaisiana whanau na pese ai la tau. Ia whaalunga tutoina. Pa udua la whai pese tamaiti. Ale whatalitali le tu ua mai o le loto o lo awal tina o le ainga. Ni whakawale o sko inga wai o le lawai to ina lu le loto le napo. O le Christmas Eve. Ia na vai anero ia usu pese usu dua pese ia ai umalunga fa urua dua pese inga fanga mai le wa e ka ko kipuri e fa pena isi pese nga te pe foi la pese no to fa fanga mai o pese fa mo ngai ko inga ai kipuri nga la ulai ia ai o fa tunga la bambo le ni vai ta io o peia o poe masa nei tatou e mali se anota tulanga o tatou mafutanga i ona polokalame masa nei o tala mai le tatou tunu tele aina fai faatasinga nu ainga ia so faapeni o tou silafia foi tatou soifuanga fa Samoa ai o le me mautinoa i le anoa i o suinga i ni ona po ua le asa ase
tala noa tua i le ngata fo i le ni au nanga. Au nisi fo i au nanga fa salalau. O suinga lai pe o nei ai tātou. Ia o le tele o mea sa masani ai lo tātou tu. Ia le manatu wa tau au fo i na iai ni suinga o no le mawhai lava o na toi fo i le mea na iai le amatanga. Ma le mea na o tātou masani ai. O aso fia fa pene. Ia tumu ai lo tātou tunu i ai ngā asi atu ia. Fa tumu i ai fe malanga i ngā abalele. Ia il manatu atonu o lo fa pena pe i le nei taimi ia ua le o pei o taimi sa masani ai. Fuanga fo ia au ainga ia e pei o na iai sa hawhai o whai pupong. Fa au falenga o musanga. Ia tūranga ana e tātou te manatu ia le tele o suinga i nei mai tau. O na o le nei lava wha mai o lo tātou iai. O le vai fo i lai e le ngata o Iesu. Ai pi ua mātawina ai fo. Ua whaopopo ina ai fo i masuinga o lo tātou anganu. Mea sa o tātou masani o na o lai. Mea sa o auina mai ai tātou e le ngata o tātou mātua. Tu tonu o whalea onga. Ia le ngata i lea o le au mātutua. Pasi mai lo lātou soifua sila fia. Ia i le au talavou ma tōpulanga talavou a whioanga te tasi. O tele ei fo e asuinga o mea o le tātou tunu. E le ngata o tātou wanga i whanua. Ia o tātou wanga nufo. O te tautala o ia o suinga ua uwa ai au i nei. I le nei atu nuu o mātou nunofo ai. O te tō fisilsile ia au i lo roto. Po le mea ea o nei tangata sa ao au ina i lo tātou atu nuu ai le i whai mai i nei. O te le tae ai i o mlangona ma o manatu tupulanga soifua maola i le ni atu nuu. Ai e pe o suinga ia o te nofo ia ma o mata ma le whano noa. I o tātou tangata o te talitonu au ia. Na soifua maola i le tātou tunu whai mai ai nei. Ia ona o langona leo ni nai manatu whapena po le tūlanga ea i nei tangata o ai ia il suinga o rātou soifua i nei. Po le mesa o au ina i nisi. A wha pefo i misi mai o lātou mātua. E le ia o au ina i ai. Ia e po nisi fo i tangata. Pe sa awai ni whaalabutonga o au talavou. Ia o ni porkalame whaatupulanga talavou i tutono o lātou a whioanga. Ia po le mea fo i sa a o onga i ni a onga e a o au ina ai le ngana Samoa i tū maanga whapena. Pe sa o au ina. Ia po le mea fo i la ua ma wale o toi popole ia mea sa o au inai. Ina ua o mai i nei atunu. Ua la tō sila fia e leo iai se pūlenga ali i mawhai pūle. E leo toi malosi ai le paua e o au inai mea wha au talavou i tutono e kālesia. E le te tau na toi o atu iai se leo o le whaiwhi au ia tūlanga ua e pūle ala ko. Paua le tūlanga e tau na mātele ia le whaiwhi au. Ia upu whai e pe o na tātou maua i whale aitu ma manatou nisi. E na lana si ana la unga ma lana tuspa ia ma lana pese. Ia pe o te mana tu natu whapena. Leanga e eila mātou whaatasinga na o mātou whaatasia e le weekend o le vai asona se mai atu nei. E nau tilofia ia le vaenga. I o tangata ua mātutua. O te iloa foi ua pale foi le tūlanga o suafa matai. E le vatele ona foi mai lisi ali mai lo tātou tunu ua umona wha suafa ina.
ele pauai la le o le whaatasinga wo anga iai ma o mafuta iai ma awai e whaali ei winga whapea o le sia winga e pe o le whaonga ina o le mero le pūlou i te tonu o whali ai mise ai ni whaatasinga to tele whapea i sa o au hina i tele o tātou tupulanga i aso le talavou ma ta te whaalongo ai i ale au mātutua e ote i tupulanga ma nisi e o le watua mani pūlou i te tonu whale o lo i ein tangata e le mātango fie i leanga nuku o tātou Samoa e pea no o tautala o tangata i au te na o tilo i o lo solo mua o lo lanto whaia pele o tangata ua whaasuafa mataina e le ngata lai ia o li tupā fo i o tina matamaitai e ia pūlo e ono mea ai le mo le mea o le tina po le tamaitai ai o le sila lo matua no tilo i ai lo na pūlo i le napo e pe o ni pūlo fo i e wha o ngā e teine talavou ma teine te o le tupulanga e match le lei mā lātou sikaili ia e saula si mafine le o le mana ia o lona dress na whai a o toi wha amata ngā e lona pūlo na iai pūlo wha pini pūlo fo i e wha o kalilo wha makala le ko i ngā pūlo io o tūlanga nai e le matango fie le tātou nganu fawhautua atu e ale si ufongo le tai au fau wana por kalame o le saafi o le whai o langa o isi e mea tawa on tātou murmuru au fo e whaatasi ai au iai fo sisi o tātou maftanga o lo whai a pea le tūla ia le nā ua toi wha amanatu atu e le por kalame o le saafi o le whai o io e leo no mea i le tātou nganu o na wha o ngā ina na o li tupā o tamaitai i a lātou peo sauni ngā lotu, ia manisa sauni ngā aloa ia. Ai pūlo wa tuai li tupā o tina, e lea whaina ai tina. Au li tupā lawa li. Ia, ele ele o kako ngi mea uli. Wai pi o lea tunu uli na, ia pi ele o kako fwe o ngi kaupoe. Ele le fwe la kaupoe wai whailo no noa fwe re ngā, e o lo kongo le whare, i kongi kua pūlo wa lawe. Ia, ngai kaupoe sa mua nai. Ia no vai. Il por matu fatsinga na fi naso ele e uma o ese amar men fa ele mako yo ola e fi wa yam puro olisia va nga wo mata wina fo i ne yaso ile fi avea I o fala ninga o tangata e pila o la mata ui e tele ai na whaonga ina I mātou tangata whasalalau. Ia, atono fo I leanga o le atatou te whaalongolongo ua suia fo I nei aso I le televavel teknolosi. Ma umwhai ao na whaalongolongo mai sia mani I le whasalalau ngai pokalame o si ufongo le taia fau. O lo maua fo I sia mani whasalalau ngā nisi whalewale si Australia, New Zealand. Samoa. Ai pe o le tūlanga o le whiawea inga o le whaalang ninga o matai e le ngata I le o whaiwhiau. E pe o la whaalongolongo I le tūlanga le wai ei nei. I le taunga e le ngata o tofi o ni ngā luenga o lo pale ai le tangata ma le tangata. A ua whaasapasui sa whaasolo a koa ia ma le whaaleuina o whaalaninga o matai tamali ia po matai tūla whale fo e pe o le upua ua ia I le tele o le au whaasalalau le tio I ne yaso o tusa po le tūla whale ua fionga lapa e mana tua e mawhai o na avele
le upua fio. Pe a e whaalangia le tofi o le tangata o lo tau a vina nei. Ai a whapea o stamari. E le ngata la o le afionga o no le tofi. Ai toi afionga fo i pea e whaalangia ma e ta ua lona suafa matai o le matai tamali. Ia atono o le alea whaina i o ulangona. O le a uta ua lona suafa. O nei ia le manatu. O le ale to tamai o fionga fo ile. Fai pule o no tūlanga e tau whamalama. Ia tatu o mia la. Ia le fionga fo ile sui fofonga fetalai le temile nei. O le matai o lo o mia le sui fonga fetalai. O le matai tula fale. Mai le ainga li tai. O le suafa au o pa au. O le whaala ningala. O le tō whaia au o pa au. Pea whaia e whaalangi nau. Ai a taurola i e malona tofi. O le fionga i le sui fofonga fetalai. Le tō wha po o le fetalainga ia au o pa au. Ia le mele e isi sui whaasalalau ni wā fionga mea uma. Ia po ua tūla whale uma fo i mea uma le tō wha. Le tō wha. Ona i vāenga whapena e te tau au na no fouta ma malama iai le au whaasalalau i nei ona po. Le anga e lea fionga uma matai o le atunu. E lua i tu ainga matai e uina ese. O le matai tamali, o le matai tu la fale. E ia vaenga o matai ali, tapa au ma ainga. E whapena fo i tu la toa ma tu la fale o le atunu. E le tasi se tu ainga tu la fale. A o le whaalangina ma le taunga e ono meai. O le tamali, o le afionga, o le tu la fale. O le tofa, po le fitalainga. A whapela o le matai tamali. E tawana, au wafionga le whaipule. Lau wafionga pai, mai. Po aiani o na suafa. Ai a whapela o le matai tula fale. Ai ua whaipule. Lau wafionga i le li whaipule. Lau tofa, lau whai, lau surui, popo whai. I tūlanga whapena e tātu te mulu o foi fatasi ai ma. Ia o foi lai i nisi foi o le mātou whala pitonga i nei. Ia, a tau mai ia matai tamali o le mātou whala pitonga. Ia, o se mātou te whono. Ia, o le matai tamali. Ia, la ua tō whama. E foi nisi o tamali o le mātou. Ia, o le tō wha le mela oi. Tūlanga la whapena. Ia, fautua ma toi lapalapa tai e tuai le si ufonga o le tae au fau e ala i lana porkalame le sa afio le whaio. E le lei ala suinga le lei nei te. Ai a suia i lola ma tūranga i o le tātua nganu. Fautuanga le sa afio le whaio i lalo le au nanga le si ufonga o le tae au fau. Se toi li liua i le tō whaama le whautautanga. Se toi sa ilia. Ina i a tū maupea. Le ta oto i lango tonu o le tātua. Eu foi lá e foi fiel. Eu fui ngalunga te tofi le tua. Wa ia e kalesia. Ia e fa pitoa ia e sunga male fionga. Ona ia mafuanga. Pe ia e tasi ale kalesia i tonu a o Samoa o tatua lo toi fale fa Samoa. Mana e kalesia e ave ia le fionga. Oi, o le kalesia katoliko. O nisi umala e kalesia. E susunga a meu. O le toi whawhangu lea, o le toi lapatae ma le whawhautua e le whatonuina loutou pa ia ma loutou mamalu. Ai ina ia toi fono i whapena la tāanga nuu ma la tāanga i whanua. E pe ua kele vave mai asuinga i nei aso ma sui ai fo i tātou mea ia. Te tau ao no tātou toi manato nana. Ina ia ta oto i langutonu. Ia mea o le tāanga nuu ma le tāanga i whanua.
lau sunga il toina ia o le fai au la musa lau sunga il sea ia o le po lau sunga le tausi matanga duenga o le kalesia me tutisi lau sunga le li fai au ave le sampi po nasaleta lau sunga le epikopo lau sunga le plesten or steak lau fionga le li patele lau fionga le li tiakon o le katoliko o ina ia ina ia ta oto le ilango tonu ia a ngalo la ia taita toi fa ai foi e kalesia e ngale a fionga katoliko pa ua leo le kalesia tono le tato nganu man tato fa sambo e a fionga au isi lau te lenga o isi e kalesia o le sunga lama e ai e ima fuanga ia ai e pise I na mafua ona o le tala le lei a Yesu na tau nuu mai o tātou lau whanua ia na urua tali lava e le mali toa I lau whanua o mataniu whengai mleata ia o le sunga ona o le sunga ia mali toa e ala na tau ia fai fe au o le katoliko ona sa urua tau nuu I le ala tele ia na to ai tau nuu lava ia I le afionga ia tuala tali pope o le whaala ninga lao tuala o le afionga e pe o le na ia maio io manatua e maio io le lei mea o le tātou wā no nofo ia le ngata o matai o le atunu au na fo ia le tua ma o la tu whaala ninga e toi whawheloa ia tunisi o mamai o le tātou o unanga ua mafuta mai le ni vaenga o le tātou porkalame o le ua 24 minute te ai nei le tūlai ono ia e pe ia ona whaelo atu le teimo mawai ia le tātou malo whaarolungia o le ni aso ia o le fionga I le li minsta le sunga I la aulia le maletoa ia tātou se sia tātou peselea ia e tau te whaafonga mai ia Joy for you, ainga. O e mau o fatali. O le tama o le kirisimasi. Lau mea lofa wa saunia. O e lau pele e toa tasi O lo alofa e le uma moa u E sili sili la valea I lo ufatu Le la uma Esa malundo le afiafi Mi alofa malo fa atali Samaiti uma ole la lolani Ua oba ya ile fa malama Suluia ele masina tiata Olo alofa ele umamoa Sili sili la valea ilo ufati Dawn is slowly breaking
Our friends have all gone home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree, stockings on the wall. Knowing you're in love with me, it's the greatest gift of all. The fire is slowly fading, chill is in the air. All the gifts are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow began to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear the church bell ring. Merry Christmas, everyone, is the song they sing. So I say a silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to man is the greatest gift of all. Olo alofa ele umamoa e sili sili la valea ilo ufatu. Mori atu pe au walau tō whita whawhawhonga Samoa ma nau tō mai moanga i le nipo. Ia pesenga fwoi ma vivi inga o le kerisimasi o le ua tūlai mai le taimi toi luas fulmareono minute o na tālea o le i tūlai fitu. Ia, o lo o taun whai pe whawso ta ia tū le whionga i le li whai pule. Tai whono fwoi o le whatuatua i le tū Samoa tasi. Le sunga i le la aulia le manitoa ia mo tūlanga fwoi e pe o na aia ia ma fuafuaina ia mo tala noanga o le ne yaso. Mana ia telefina ngalo nisi fo o le tato o mafuta pe o na matawina i lunga o le i auto comments o lo mai. Ia o le tūlanga tōnu ale na whaftai o lo tato muru o foi fatasi pe a mafsosoani mai le tato porkalame. I o e a whiloa ia man nisi fo i e tato tele mai loa po o se tamali po se tula fale. Ia o se whaiwhi au fo. Ia o le upuale na e pi e awa na whawhiloa ia tūlanga tangata whapena pe a le manino i e tātou. Le asa whaina o le susunga lama e whaonga. Ia se taimi o na manino lea. Ia awalava ni o tātou whaatamala i whawhiloa inga o tangata tātou te le mai loa. E awao na ia a uma foi lá na whawhiloa. Ia e iei le upu foi lea e whai le moto manua.
whaamali e ama whaamalulu ia I se e anga tonu a manua o le fesili e pō malae e le mai loa po le ale matai o lo e tau aveina po se tamali po se tulafale ia e ala whapena ia whailo inga fo ia la tātua tunu pe a whai le malama ma manino I se tūlanga po le ale tofi o le tangata o lo o lua whailoa ia na manino fo ila io e a o si vai ngana pe on fa manatu fa fta ia raisa il tūlanga le o le me tonu ale na a le manino fa nga pel sunga e whailoa ia ai e le titi langa fa fta I te fa talo fa tuai wo mai al si fonga le tai fo wa ma fta mai fa whailoa e tuai le fionga le suafa nga ia peita ili lenga te leo le te mai ta ia papalo lo Mary Collins o Rhonda Wright ia pe fol sunga ia tui sa mau lo mafta mai fata to ta nofa malo lava so I fo manuia fo arosa muri au maseli ta lo falama fa aftail fa tsi mai o fa feilo e fo il mafta mai o Gimora anti fa muina tui fa asesina o tina maiava fido ia o le tamaita ia Gerald Schwarka ta lo falama Justina tui mamane malo after tele lava I luto fatasi mai o le uso ia tamauli malo lava so I fo mania brother tui fa asesina ia o le fionga ia tui fa asesina fia after wow ia o aso a whapene ia tui fa asesina o aso a paki ioi ai wani ngalu ia e te tawao na ese fo I le inu sa inu I aso o ele I whaasua whaina I suafa matai. Ia, ma le inu I le nei taimi ua tau aveina le tofi matai. Ai whaftai le whaatisi mai, lupe vid, tui le isu e whape foi a puava arfosio. Whaatalo whaatu lo tupa. Ia, e whape foi on whafe loa ia Antonio Louis Cordinet o lupe Daisy lau fasa Josefo. Mike Mangele, taulanga Boniu, e whape foi le whawhelo I Jackie McCarthy, ia, ma lo lava, so I foi a tau, ia ma le whaatasi mai o Mauri, tua lau le lei, ia, ma le lau te lenga lava o na tātou o mafuta, ia, ua mafuta mai le nivaenga o le tautua al siufonga o le tai o fau, le ua mata watu to e luas fulmaltasi minute o na tāne o le fitu, ia lo tau whaipea la tātou IT, ia e tau fiso ta ia tu I le fionga fo I le minsta, ia pe maua maiso na wanoa mo I tātou, I le nei asa whareile ia o asa tu pito fo I o lo o whengai sa mua ma lo na sto na I whape fo ia Australia ma New Zealand. Ia tapenanga ua wha moe mo le asa pa I o le atua I le aso a tai au o le fōlonga le nei atunu ia o le wasa whareile mātou malulu I oe o lo whengai nei nisi fo o stete o le nei atunu uma ia o le nei atunu ia tai whaalavelave a ia so uma ai pe o le whaalavelave whaale nātura ua mauti noa lava ua la vei ai le fo I vaenga o le atunu I whaano noanga ona o le whaai unga o le nitausanga anga I atu taimi o whainga mea lofa mo le ke risimasi ai pa pitoa lama I le whanau ia whaalavelave whaale nātura I le Stetton na Kentucky ia na o sofa ia le tornado whaatasi ai ma le whamalulu savili mamatangi ia ai tasei ai le malosi o le tornado e tatelefia mata I ata ave ato toa tau lungo fale a vaku ai mangai ka maiki sai tonu o lisi o le fale o lisi ai sfulu mal tasi la to whano ta maiti lava ia
o le whaanonuanga na i nei ainga. Ona o mai peia o le anga nuu le nā le nei tunu. E mafa lava whainga mea alofa i alo mwhanau. I le vaitau o le kirisimasi. Ia e whaapitoa lava pespesenga le ainga lava ia. Ia pe a fo i mai sa uninga whane kalisia. Ia e mise lava i le anga nuu whaapalangi la. Whaua a fia i fo inisi lanu i tonu ale ni atunu. Ia pese ai au tafa o la lato kirisimasi. Ia matalai mea alofa al whanau. Talofai. O le ale whapena ina. Nisi fo i ole ni ai. I tutono o le nuu le nao Kentucky. Ona o le matautia. O whaalawe whaale nātura. Pe o nā li mai le whae ungo le nitusanga. O le mau fo i ua whaalongoina i le angai atule le up north angai i San Francisco ma o atua i le taulanga o le State o California. O se tausanga mua lea o le a whaingoina i le Bay Area i tua atua maunga o lo vai ia LA County ma le angai atu i lunga i Frisco. O le temi mua le ni pe o le a White Christmas a ile na o ngā lalolangi. O fitia mea li kiona o la au. Ia pe o le mafu angana na o le White Christmas a Amerika. Ia ona mo fiwa kausu su e po le ase tala mai le fisota inga le El Nino ma le la Nina. Le angai asolua na hangi whatau tau ai le savili le nia tunu ma le mamafa o timunga. Ai o ane i la solu. O makua mō kinkingi a vevela le la. Ia tau su e atuale pe ni whamatalanga o tūlanga na ia ai e leo maua le leia i se whamatalanga po ngā whio ta o toile la nina. Ia o le ale mamao le El Nino ma le neia tunu. Io a tūlanga na pe o ni tala whaanoa le na ia lo whaawawina pe a le lima i whana o nisi fo o tupulanga tala vau i te tonu o le neia tunu. Ia e whia wa ia mawhanka avili maka whanga kangaka i lunga la wale tele. O isi wha masinonga te tele ana sa iai le neia tunu taimi taluai. O se tamititi tala vau e li ato se lua sifuru tausanga pe sifuru fitu e pe sifuru valu. E sifuru valu. Umarona wha masinonga non guilty. Sa oloto. E le whaasalaina. Ia e na whea lua wai ma le whana i lunga la wala ta whana tangata whioti. Ai umai fōre wha masinonga e le sala. Io e ona ua mālosi tele le tuia ale au mau mea. E whata ua ai e le ngata o le a whaina o le mawhauwhau o le tam. Ana e mālosi. Ia te nane fo i la le tūlei o le second amendment a le neia tunu. E whatanga ina ai e le whasaina le whatawina o le la au mālosi. Io e. Ona whapea mai leo e na whina wina lea meo tono o lea tamaitite awane i whaasala. E awane i a fia malo te fua meo whana. E tau nā alusa o also enga pe whape i le mawhawhau o le kangakarenga i le whangana. I le whape nofu a le whana pāpā le whana na uia maliwa nisi. E mali e foi tau whaonga o upu whaia pa me whaalawe tutupu i le ni tunu. Io e matautia. E wa umanei a le wha msinonga o sinali tala vau. E le a fia i se whaasalanga. Io e. Ia. Aile i a toa se masina tanu na umar wha msinonga o nata mai titi i le whea roi mo le whanka abiri ka whankanga. Ai tupu mai fo le whaalawe se tasio a onga. Ia i le whaasoloale i le East Coast. E makau kia. Ia. Ai o mea e tutupu.
io whainga tā fo i au na toi liu ia whaamai o ni e tunu lona talaanga mai le amatanga. E le peila o sia kako mea lele ua talepe istanga tale whaamai ia unga kauku wa i solo lea. Ia e matau tia whainga le tua. O le awa amatau na mai a ilunga le tua ma whaapupula ia o tātou mata. Ia ile matau tia o nei mea tutupu i nei aso. Leo tos fun male 5 minute tali tu la fitu. Ia matu fo stato peselea. Ia se i whai mo i tātou le nite.
mole atu pea wala to mai moanga malau to fita fa fonga fa fianga foi peso filo ia te nane fo fa tunga fa kilisimasi e pe ono tato ia ile ni vai tau o le fatalitali i le whaarotanga le tua ia nala mai ia Yesu ke riso le pepe o le kirisimasi. Ta penanga fo ia ekalesia ia tala o le kirisimasi nisi fo io a o ngā sama au talavou o a o ngā pese mō manu wau. Tūlanga ia na masani ai tātou ia tarosia ia tele swinga o iai nei vai tau ia e tutu mawana i winga ia wha manatu ai ia le kirisimasi o le tausanga ma le tausanga ina ia awani tātou se ese ma tūlanga mamalu ia mana tuai pea na ia winga sa ta pena nai feifi au i taimi umambai ia iale anganga mawalunga ma talo iai talo sia ia pale atu ia feifi au fo i o le nei vai tau ia so ula pea ma soli tūlanga au i tūlanga le sa a mai ai le ngā luenga e nai feifi au ia so umambai te nane fo ta penanga whaia o ngā sa tai o au talavou i le ekalesia ma le ekalesia ia i tūlanga fo i o le whamana tuina o le kirisimasi le tausanga ma le tausanga ia o vai tau fo nei ia e whaia sa i ringa se lenia le tele o mafutanga tina o nisi ekalesia o la tu wasi singa o meo o sui o meo sui pe a whaia o se mafutanga tina o se ekalesia sa whaia le por kalamena o le a onga o sui tina mata mai tai o le ekalesia ia te nane fo o le whalalanga ia nisi o ekalesia ia po komiti tu mama fo i tonu a fioanga ia o le tele ala o mea whapea ia panu uma e wha manatu ma whainia la tu po fia ia i le whai ungo le tau talo sia o tu mau nei winga mātango fie sa whia ngai malo tātu o tunu i teimi o mamai e tele ala ina tapuai le pa i o tama po le mamalu ali ma whai pule ia pe ala o le tupa o tina ia sa tele ai na langa i tūlanga whapea ia mai ia por kalame e tau wai sa whaini por kalame lea fioanga ma lea fioanga o lea ekalesia ma lea ekalesia taimi whape nei wha iunga o lea tausanga ma lea tausanga tama mo oe o lo tū maupe i lo tātu o tunu wha tinonga o i mātong tūlanga mātong o fie peo na ia teme umamai ia o nisi lau foi ia peo na maua tui i tūlanga fo i o tapenanga al whinga malo fau. Ia peo leo ua wha solo ia le porkalamea leo fisau o wha toanga mwhinga whaiwa. I lalo le teita inga le li minsta le sunga i ala aulia le manitoa. E pe ua tau fia ai ma wha sauina ma iei le se leni le na ia sa wha tino ai le wha linga le ofisa o wha toanga i teimi umamai. Le angai tā uala ia tau reisi mau le nāna manatu iai ua o iai le tō whai da whianga le minsta ma whaurulunga fo le matanga ruanga. E le whapea o whai whaatoanga uma ma ale atunu o le panu uma mai i le aso whaapitoa sa masani ai te mo mai le whaalinga le ofisa o whaatoanga i fua wha ele leanga. A o lea ua suia ele nei temi. Ia pe ua wha solo fo ina ia fio anga mai tu malo. Pe ia la o le ua le o toe ta ua la o le wha alinga. A pe o le ua toe wha aola ola mai le ofisa o wha toanga i lalo le te inga sunga ia la audio le male toa le minstalia. E pe o nau toe wha aola ola mai le upulu na o talo mua. Ia le ala sa amata mea ai le fio anga o vai moso. Ila la tu talo mua le na sa fatino le masino mamai. Pe ala o le agua
te whaalongolongo atu. Ia pe o le ali liwa nga i se fio anga o le atu ale pata i nai li tu malo o ale pata i tu pa i lalo. Ia on whaasolo loa lea nga i sawai mata atu i le fio anga o whanga i le whaasalele, i nai whaasalele anga. Ia ma whaasolo atua i le tua tani, i le fio anga le na o le tui. Pe o leu te mana tua o la latou. E pe o le manatu la ia i le whaatou whala inga lea ma le tūlanga o fuafuanga whaata oto le fionga le minsta ma le matanga luenga. E pe o le a vea fo i lea fuafuanga le whainga malo ma le matanga luenga o whaatou anga whainga whaiva. Ia pe o le la vea i tutono ni por kalame o a Sofia Fia nei fo ia fio anga. E matango fia tele. Awai o le ai e pule ale le komiti e tapinaina ia le talo mua le a fio anga ma ia mane la to por kalame fa popo ina ia matango fia atili ia le por kalame pe ona te ia le fio ngani minsta ma le matanga ruenga tulanga la ia e pe o le vai tua ele ele o le ale mate ia la me pana wa le o fito i tonu ala le fa savalinga o fo fuanga ia le al matanga ruenga ia ma nei aso le whamna tuina o le fia mai o pepe fau o le Christmas. Ma tango fitele. Ia. Ai o tausa ili avanoa pea. Ia. E le manatu a le maua mai fo isa avanoa o le fionga le minsta sunga la aulia le maletoa. Ia. Ona vai maluina le o tau finangalo. Ia. Ona e tātou te tau whailangona whatasi uma. E le o se taimi whaingofia le nei i le whenga iai foi o le whainga malo ma request maua le Papaloloa Mary Collins maunga o polu ia pai a polus full manitasi ia e ua maua nai la ua ai tūlanga ia pe o le komene Papaloloa i lana song request. Ia toi whawhelua im whatalo whātu i pa i o le atunu ua. Fantasy mai. Tupu muri au, talo whalawa e lenga te lea o le fionga fo i a mōresi sanga pōru tele, talo whalawa, malo al soifua manuia i lau sunga sanga pōru tele. Wā mai utou i Hawaii. Ia. O le ngang whaftai le tua o no le nā lawa e maulunga leo ina masina i lo soifua. Whaftai le mafta mai. Ia. O le whawhelua i fo i le sunga ia la kauri. Ia o se tua whine a Helena halo lunga ono tāno whalawa malo soifua manuia sis. Pe fo i a Maria Tiai. A lofa an fui maono. Nina ene to le pai alii. Malo. Whaftai te le lava e lo tau whaatasi mai. Ia. Ai pila o tūlanga ia pe ona talatana noa atuai. Ia. Whaawai malu ina ai o tau whinangalo. Ia. Pe a whai e fo i o le a le mo se whailo inga ma na tātou malo e pe ona masani e as frail te tasi. Ia ona o tūlanga na. Le ngatala o le pise o le fionga il minsta. Ili nei vai tau o no fuafuanga la i o le whaasolonga o talo mua. I te tonu o porkalame la wale ofisa ma le matanga luenga. Ia ai ele manatu. O le tūla i mai o isi mea maalie lo tātou atunu u. I le nei taimi. Ele manatu ai longa o le a ia ise malo longa al kapeneta o le awhenga ia ini ia so malo. Le anga o mea watutupu ele te tauna. O na tu ufo ile le whapea se umaso fia ona. I lo ualangona. E pe on tātou maua. Te le se tapenanga o le awhaina. Ia. O le a oa ia se tātou tala i se teime o mua. Oi. Ona
a fo a manatu fo I tūlanga ua. Ona whapela o le langona o nisi. Po la se leo le malo. O la sa lato meo le a whai tūlanga ia wale ni. Po la e nofo ma. Tau na mata ma whaalongolongo. Ia, o isi aua langona leo le sai. Ai awa no tātou fuli a ia. Yo tātou langona ma o tātou manatu. Ta ilo I sausi la fia. Ma se tūlanga o lou lava pale fea ngai ma le tua. Malona mamalu sili ese. Ai isia wa sa ili whaale atoa. O se au na vai e angasala le tangata. Ai pia o se au mātau le. E ia taime e tātou te mutino ai e whaatu ai la I titi mai le tua. Ia I tātou. E le vave o na tali mai. E televani o onga mani tala o le tuspa ia e langolangoina si au mau. A waipio ina I si au sa ili linga whaale atoa. E tupunga ilo ulangona lea. Ai a tātou manatu I mea ia ua. O tātou maua I taimi nei. Na tātou manino I alea. Na tātou sai mai lama. I le whainga malo I na ua tūla I mai. O lale mea o le whai ilo se fuafuanga I lea. Ko kuri umaloa ia. Ia ai mai. O leo nā sa o tātou langona. O tātou maua I le urua I taimia. Sa whai lawa fwoi tātou o le awa tuloa. I le vaenga lea. O taita ia le tātou malo. Papena o na whai. Ai pia ina e tale tonu ai le langona vai o soi fuina. E leo I la tau lava ua tō fia e le atua moi. E whai ma whaola tanga o le malo tuto tasi o Samoa maona tangata. A whai la e moni lau mātau ma lau sa ili whaale atoa. E ia me vame o na tali mai le atua. E ia fwoi me whaatuailo na tali mai. A tonula, o le tātou te maua I le whainga malo o le whaatutua I le atua Samoa o tasi. E le vave nati ma whaatope laua na ua sa lato whaai unga. E whai toa le lei. E matua I wa ili mai tuli manu o mata upu ese olo a vea matua tu ngai la lato taitainga. A whai I leo sa lato whaai unga. Ioi. O inala e mawhana I ulangon. E lea o I la tau lava na tō fia e lea tua matui o e lea tua. A sai a la tātou, sa la I le sai. Ai aona o tātou manatu fo I se isitu. I le alofa tu noa o lo tātou tua. E vai e wa tasea I lunga le langa le tua. Whatepa I o tātou mata. Tai ai la tātou whalongo. Ma whana lo le loto. E le makua I la langa umai lunga se kai mea kasi. Le anga wa leva. Se upua e pi fōringa a mata tu le ni o nanga man por kalame le fasa le mane e tonu. Wa leva o na pou mai. E tuila epa lona fia tūlai. E taita ia Samoa. Wa leva. E le I whafua beta. O lona wingala. E amata langa maria I runga. I le whape makua I pe o le su enga o le sua vai.
ele ai na wa mali e oi se ia taua i le taunuunga tātou te manino a toai i le maua e o whainga le atua o le a wha tepa i tātou. Ia, tātou lat pesele pe o na mamo o mai i papaloloa. Ia, mō tātou maftanga i ne vanga leso.
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupios Junior Market e tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502-245 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o luau, baile te se ne ima imau, afi mau o le tama, baile lau uru ne ima tala, le lau fa pito te tonu, bai ima sae pa pe o se tomo, le la mai loa o le tama se fa ala Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile le maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le ukaku ni ia kunu. Ia. Ke kausira fia se whale no i. O le nā fwena tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. O mai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach, le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai.
tanga raisa matanga rubau e fa maria ino lo fina ngano malo lo pe e fio atu matana tu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe valau de telefoni o de limono lua fa fitu tasi iba valu El Rupios Junior Market. Sfunu mare ono minute te ai nei le tu lai fitu. Ia, lava mai pea le ono sai i le pa ia fo i o le tātou o mafuta i le nei pō. Masalo pe toi o se isi tol sfulu minute o mua. Ia, ona mahe ar fo i le on tūlanga e pe o no lo PCA le fionga ni minsta. Ia, ona fatino lo lea o le tātou porkalame. Ia, mana whailua inga ma le tātou malo i le nei aso. Pe ona ua whailua i mai ai. Ia, ona lo fia ngai fo i ma fatal noanga fo i nisi o whalewalesi mo New Zealand. Ia. E pia ona whai atu lama mai pea le ono sai ma la papale mai le tātou tunu. Ia, ona o e le ma e tau mateina lama le pisi ai o nei fo i tamali o le atunu. Me se lama i lātou o lo tūla i mai le whainga malo. Ia leo minsta uma fo. Leanga o lo ia ila fo ila to o lo tul loina i tūlanga whapea e peila o le sunga i la au le maletoa. E le tasi fo i le na i tātou fo i se au unanga o lo mana o mia tūlanga fo i whapea e pe o na tāro sanga i tātou ia. Lo whiangai nei fo i la le whiangai minsta. Ia ma se tasi fo i o porkalame i se walesi whasala fo i New Zealand. Ia, mai ala. Ia na so role ma tātou. Ai na papale mai le tātou. Au fia, il nei taimi ia. Ma la tātou o whaafonga. Ai o nanga na le Rupio Rupios Junior Canceria Market i le nei ai o Long Beach. Pe o nau tau whaafonga mai ai. Ma tele lama le o nanga i le tūlanga o mea e ngau sia i tau mawha. Pe o nau tau whaafonga mai ai. O tau mawha vela. Ia e vai aso atoa lama le whale ainga e mawai tau mawha wha Mexico. Tau mawha la whaalo tātou lama atunu. Ia e amata i le aso whareile o le solea. Ia la fo ila ua maua i a sapasui ma tūlanga uma me whapena e mna mia o tātou tangata. Ia o le aso antai awa stonai. Ia mo le aso sā. Au nanga e fitu aso le vai aso te tala i le valu le tai au mai laso ngafua e tau le aso lulu valu le tai au te tala i nai e tāpunia i leiva i le pō. O le aso tofi o le valu le tai au e te tala i nai tāpunia i le sefuru ma le lua a mō i le tūneva o le pō. Ia o winga ai o le tautua fo i asia fo i ali i mai Mexico. Ia o lo whaatasi o mafuta i se tasi fo o tamai tai o lo tātua tunu. O le tangata pe tino i Mexico. Ia alo na loto ato o mo kwa sa moa uli ali. Ia mo le mawina ngā lulu e whaatasi fo i ma le nei o unanga le sifonga o le tai au fau. Ia e pe o nou tau whaafonga mai ai. Ia i longa i le lango sua pe o le nei ali i malana company. Ia i tūlanga tau selenia le nei o unanga. O le ua 20 minute te ai nei li tūlai fitu. Ia o le mesilon tāua o le u whelo i mai na whianga i la audan manetoa. Ia ma o tūlanga na e pe o na whafola ina mai. Ia la papale mai ai le tātou o tunu. O se isi pese mo i tātou i le nei taimi. Ia o na so atu ai pēr lea o le tātou porkaname. Push it up, let me see it, yeah. I wanna do so, yeah, let me know. The bike
Whawhilo im whatalo whātu pa ia whaol tātua tunu o lo o mai moina le ni o unanga le siufonga le taia whau le ai o Long Beach, California nei. O tātou mata ama tuli matai atu me o lo tutupu le tātua tunu le nei mai tau. Tātou te tau ana o tātou langona fo ile langona o lo i o tātou te tai. Wai ia te mi tātou te whapea nei. Po le mea ea o ieini fuafuanga i lātou ia o lo tilo ia i tūlanga ia. Le ale me ua tua ia na whaisa lātou whai unga. I oi. E pi e fōringa mai e whapea nāo tātou langona. Ai au whai ono tātou manatu. E le whaingo fie la lātou ngā luenga ua tūra i mai nei e whatino. E le whaingo fie. E whapea nā le langona o le au tāpuai. A wa upu ala tātou tunu e le sili le tai I lo le tāpuai. O langona lau tātou I e tāpuai. E popole. E atua tuvale. Ia o lo to malia I lātou o le au tai. I lātou I o lo whafoea le tālonga. So se tua I ngā tālonga. Io
leanga fo ila o le tapua inga tatou. E le o ia isi tatou game plan pei o le autai. O tangata ia e whaatinoina le tālonga. O lo ngā lulue anga i lunga o lātou polkalame o umana whaataatia po le lātou game plan. E whisui ia la le game plan i lea taimi ma lea taimi. A o lo ngā lulue ia i whapena. Ai o le tūlanga la o tepa ia ia ulangona mau mana tu le taimi le nei. O le mkua maa lia i la ufa awinga ina o mei tutupu. E se ai maa lia ia li sui fuina. Ai o le mea o le matua i leanga o le whatinonga. O le maa lia fo ila ia tau. Leanga e tātou te langona whapenal langona lea. Po le mea ea o wana le nofo a le pale mia manan kapineta e le uiaini ala tau fuafuanga o tau mawhai e fo ia ai whawhitau di nei. Ia o na ua mai alo leo o le tū o lo o lango e le tala le lei. Pia o na o tau mawhai e vatu ia se vai fo e o sia ui loa i le mafutanga ma le tua. E moni ai e le vave tali mai le tua i o tātou langona. Ai tali mai lapa. O le mea moni fo i le whatuai mai le tua. Walu masina le iei nei. Na o tau tarangia i le asonga fua. A uma le 5 tausanga le nei, e tau awa ina uma le 5 tausanga le nei o le mea lea la tupu. I le fōlaunga le whatutua i le tua sa mo o tasi. Pe a whai e le fō ia le whanawelawe. O le ale whanawelawe. Io e. E le ia se senga ma tu loa le whaafonga anga sa mo o lo ngutu ma le afi. E le ia se senga ma se tafunai o le afi. Ua tau mawhai e tape. Ai le leon tape. A le laun tape le tafunai po se afi. O le ale mea ali mai. E toi o la te telefoi ma musa sai le afi. Pe a whai e le wā i lia. Ma tape ia pe le mata o le afi. E tele ani mea o le natura ma le tātou soifuanga. E tātou te whaatusa ina ia i le. Tau talangia fo i le porkalame le whianga le whaatono le nei. Le ase e senga ma se maisua fo i le tulo ua Samoa. Tau tala ma le mingao. E pi o upua e tau whaapupula ia malama antili pea la tātou talanoanga. E le mawhaio na ma pe le ia se maisua. Pe ale uma i whafo le leanga le nai e tutonu. Le ta ua i tātou o le atilo. E fui lau o avutua le meo le afi. A le o na tape. E toi o la foi. Toi tau mawhai e tape. A le ian tape. E toi o la foi. A ia se vanga na ua matua isa eu uma i tua ia. Tūlanga o ia e matua isa saa. Ia le vai ina ia longa o na mate le mata o le afi. E mawhai fwe o no tātou wa ai i le tūlanga o le wha mamaina o tātou mawhale po se whatoanga. A alu se vele ngā mau ai vele futi. E le umia e toi ola. A le ala me tauna whai se ilonga e matua i lia i lunga mane mui a. Ona mate le leila. Whapena tonu ala le. Ale matua isu ena i lunga po fea le mele mu mai le mata o le afi. E lava le 5 tausanga. Whapea. A o le mea lai mali ai.
e le mamau te le atu le asonga fua na faila utala le nai ni. Ale o whaapupula e le tua o umata. Le wa mai mea ia. E moni tātou te ofo ma o tātou le fia iai i le whaatino ina e ngei ka maiki. E ui ai na ua tō iai ma tū pala mai mea sina a inga e ala i suafa matai. Me mongia. O ka maiki. Le alawa a maia. A mai lava e le atua. E whaatino mai ta maiti nei. Le awali ia. Le pele se kenga nge o le whaamasingo. Ma le ali fai mea le anga le sai i le ofisi o pāloka. Ka kope anga mea sola e le umalele. Le awa a mai e le atua. E ala i tama. Vale ia. Ta maiti ia. Le awa whaai loa mai i tātou. E lei ua a mataona o tātou wa ai atu. I le mele mumu mai i le mata o le afi. Ona whaingo fie lolea. Ia i la tau o tū la e te ia le whainga mālo le te mini. Ona ta pēle a file. Le awa manino o mai i tātou le la tau whati nonga o le mene. E le ngata e soli whawai. Ai soli tū la whono. Se wa aile le koe e o ngei ka maiki. Tu lou lava. Suafa te tele o a inga o loo. Tau ave la wari ia. Tu lou lava. E se wa aile le toe. Le mafau fau wha tamaititi. Le waho o ai tumutu munga o le atunu. Le popoi ma le mi ngau iai. Ua whaatino iai, se ola le manga whangafa lele. Talo whai. Pea ana o whai atu il teime o mawai. Aisa le leo na o oina e o latu ta mama o latu tina. Ai o le hane me o whape ai. Le anga o le ua avea ma motu o le afi. Ua tala li mai ai. E matua i le anga whai ale manongi o le afi. Pa mai le alo o le maisua. E namu le anga. Koe makaukia. Le lau tatou mate ia. Le kio a le luangi al ka maikiki le tu lou le suafa. Le anga o le suafa e wha tumtumu iai. Se tasi fo i pule ma losi o le o salafai. O lua i pule o salafai. Wha tumtumunga o fio anga. Tu lou a le fio anga. Ie whaingata. Le fio ali lua. Ali e lua. Ma pu e te nane foi. Sa le aula ma lau whaatu funganga. Yanga oi o le pule tō tamai. Ia o le pule ita ma le pule alofa. Ai se manatu ai le suafa o lau tau no whaapule. A manatu fo ilai so tanga ma whaia. E ta te whewhea e whaisetala leanga o pa ia o lo tātu atunu e pa ia wha niu tū o le atu sā moa o mana tofi. E si tanga ia nea i le wha tinonga e lea suafa o lo tū no whapule. Ai mise le vāno nofo i matama a inga. Le lewa te ena mai e le aore malo. Le mi ngao iai. Le ale va ai le pa io la insalvarasi. La se manatu o le pule. Tota ma e ma le pule alofa. La sa auto silsila ma sa auto matau iai. I le anga le ma o pū lea o lo tofio.
tu lau o le suafa pule. E mai le upo le tuspa i o mau penina i uri. Mau suafa tāua, suafa i longa o le atunu. I ni ngai ka mikiki. Si vai le wha maulu. E ale manatu. A tono o le mafu anga lea o le wha auri uri tōla ngona e le fia usi tai i lana minsta. Ina ua mavao i le minsta mo. I le tusi mo. Lako le kusilonga lua. E whako ese koe luaku le whako ngunga i lalo. O wheni mea ua whapea. Wha mole. E sa oe. Se mātou. Ai marie. Whai pēne mako mea ngā u whai a koe whai. Mai le anu. O whea la se whataua o sana whea ngainga. Pe a whaina te iloni on tua whawhine. Tu sa pele i foifo whatasi mai ilman i se manama e tasi ma le whionga ni to mai tai minsta. Hai o pae ma aule o le atunu. O se etala luma o ainga. A le awa mate i atu le me wha auri u toi wha pēr le manatu o le kamikiki. Ai sea, o le wha tau te e le whionga le sa wha pito. I le temina a watu ai le pili a le malo, maka ngā i ngā le malo, whaia inga le mau. Le na alo na launga ai le whionga le sa wha pito. E tosai, o le le whitaui o le manatu le na ilo i tono al palimene. Le wa umana faile i unga fam sinonga maulunga le atunu. Sala. Wa kaung fai el sala. Anen tupu. Ele i aloa ia. Ele isi tu o le tafa tolu whainga malo o le tatutu. Mi milo ia i ngā ele i tarpipi. Ai meisia. Le maka le mafua e na mumusa sai lafi. O ina tonu ale mumusa sai mai lafi. Oi. Kuila epa sai lele. Malia le maui. O le maka ngau lafi. Ale whaia i ese fōwhanga. Le leile lima tau sanga al paya inga nene. Whapea. Whaile whiloa i ngāre minsta mana matanga luenga. Le iai. Ele manatu. A tonu e mafuana le fiasau. Le anga o le minsta o le whainga malo na tau la mua. E a vese mare kofi. Ai ngalo i lana sunga lea. O le whainga malo o loo muri tai i le whatonunga le tua. Le whatonunga le tua. O le tula fono. Tausiosi i le tula fono. O tula fono uma e mai le tua. O le maaliele na o le mele tupune. E ia ma se le i whaafonga ma whaalongolongo le sauninga le na whai. Whai whaaururu maloa ia. Tosoa ina whaalaungutua ma taua tua ia. Ele ngei ka maikiki. E na isi whaamasino o le. Whaamasino ngā whanuma suafa. Tā no whantua le sau whawhai mai anai tamali i o le atunu. Ua vea ma whaamasino. O le matanga luenga. Whaamasino ngā whanuma suafa. O le mafua anga o le muti vale o lo walo whaie. Ka okai. Ua whaata sina tualato. I le whaamaua lunga. O le ngai kamikiki. Te le popole. Tangata o le ni ainga. O le fu o kilo aku le si whaamasingo le nga whaakaukoka luingi.
na fai matai mai si o ai ngai iwa. Wika fiole. A upura na sauninga, o lea tualafa, o lea tualafa, o lea tualafa. E maadie la ka whanongolongo aku ka ile, whatala noanga ele media o leska miki ki whai me valea lele. Le sai I le ofisa o whamsingonga. I mean o ofisa o whainga palota. A mio leanga inga. Whakingo ila mio leanga male. Le koe. Le mawhau I mea taua loa le atunu. Whatala noa ifo. E tele ina le fia tali Italia. I fesilia a nei tusitala. A tali mai foi. E tau ale sua whamamana o le oka e se le makau. Whawhena mai I tofi, pe a whai o ni tofi na pule mai e le atu. Pe a whai e tele mi ngao ma e ngaoi le palota le atu. Ai whai meo tofi mai le atu. E o foi la ngi vai fi aunga se e se le kalesio nga kusi. Lenga faali mai I longa va finge e faalinga fapea. Alaina nai la role amia vorea. Ne wakako I loa kwa ile amio lenga fakingo le fi au lea o ke ia u pale mai so famuinga e wi ainga kau ia. Ai le au tasi ele ainga. Le ma watu ne ya mato e una mama ale ma wa kwa ngi kala. Lenga ole ma te fa tasi ne matanga tole ainga. E fa pe ole si lea sa ngofo I le maoka a o soifua mata afama na fionga e ftau mo mau. Ainga kuri ese. Isa la ndo lenga. A le wala langa mai maliali mai I le isi vahenga o pili e tolu lena fai fa malosi. Ele ia ta uma na fai le mauta. Ai aver polo inga ele ainga kwa o kiri ese uma ko me mai ngalanga o le la fie fai ia lo farkan malo inga. O ina tonua ena tau tala mai ai. Tuila epa isian fatanonga. Manino lele ilo tau sila fia Samoa. Le fa pe mai po le lava le mana I o tonga ka pisi po nga ka mako askanga ka I lungo longa ele fa langa nu. Once manga olo I ene malo. Ave. Mea ton wala lea. E ila mai e inga. Fe ku ianga kau mia I pili. O I tonu. Ale na fai ale lotu ana nafi. E pi o leo vau o koe kula I mailonga kofi fai fe au sori pala I lalo e le kalesia mare koe inkusi. Io. Ia. Matau tia o le malia le na. Le ae fai a tato. O nofo. Le fai ngā malo o lui ai. Le anga ele fa anati na tia sa lato fai unga mena e ono sa e foi tato Samoa. E te tau na ta pena le leini tu la fono. E fa tino ai me. Le anga a fa to pelau loa e fai ngofia. Fai ngofia nga apa kulor pali mia man laka kilia se umaro. Ai tuo pata tuo mena. Le anga e fo i el famsino. Pe ia na mali e fonga to mai tai pale mi e fatan nga mari media ile atu. Ile ai ole o tofil committee. Vai la mani. E sen ma con o fiore e malosi. Malosi. Ole me ton walena. Le na pepese mai e ia le fatu tu ile tu sa mo o tasia le pale mai. Rule of law. Tu la fono. Le ngata la o le ua whaatino ai inga o tulafonu.
ai su eni ai lunga le me tonu, le whaamsinonga tonu. Justice. Ioi. Nā tonu a leo tapena nei. O le ai foi lai ai. Aso fia i langa ele tau. A tapena lo le iloilonga ar komiti. Komiti whaapale mene iloiloa mea ia. Mea se ia na whai nei le whaatautonga. Whaale mi ngao le na whai. Wā i kui. Se makaukia. Ua toso whaatasina to i ane i tamali. Whaamasino le whaamsinonga. Tano whailo la tu sa whai mai. A tonu fo ina yaini se leo iai o la tu langona i leo ato toa la tu langona i le ni mea. Alanga o ka mikiki le kai. Se wa kai loa kwa o la wha maurunga sole. Kai loa kwa o la wha maurunga. O le mea no tai loa i leo la wha maurunga. A ta ulo le leo po i lo tātu o tunu. E se asao na maua ini tupulanga. Tala pou. Pe o le au mātutua. Nei ta mātutua. E ua fast food mon tupu tau sanga po ua ova foi le 5 food anga i le 11 food tau sanga. Ina tau ana e ngalue ina ngalue ngai. E no kwa kaleu. E vai le anu. Wa vea alo na tūlanga pule ma mea ua le. Wa va ai maa ua lalua ina nei tangata. E wha maua lunga leo langa o le kamikiki sole. E toi whatulo wa i swafa. Io, lea la ua tapena nei la komiti lea. Ia te manatu ar komiti lea e tawao na. E se i maua fo i sea manoa ma le whionga minsta ia la uli. Se watu, e toi ngā komiti a whapani mena wha. E tawao na, te whonua i po. Misiar, le ofisa o whamsinonga. Ia le minsta. O nisi o lo iasili. O la muka iloilonga, iloiloina le mene. Maadi ei foi lan wha longo por kalame anu po ale. Soa le pule. Ia le ana sau noa i la ulen manitu. E o oa i le whare pui tūranga o me whapea. Le anga ele ngate sori whawai. Ai sori tūla whanu. E matua i ofo i li atino. I le ngata e a mio pio e wha maururunga ai wha oli mai lunga kuspai. Oka sile koe i sole. Walai lai fo i le sua whapele o le tua. Wa tau fo i malisi le whanga mamana le tua. Iyo e. Ia tua ngā mea lai. I le wawe whaia i se manatu stangata ona. E angai, o le pule whaita lia alea, ma le pule whaita o tase alu tātu atua. I le whaasala, ma le whaola. O lana alea ma tā whai oi tupito. Ia ua tātou wa o ina ai tūlanga o tangata e whapea. E se le koe e sule waka. Iyo e. Le maalia ia. O le mea le au tātou ita. Tātou tali pea. Ma tātou te talo i whaiva o le tamai tai pāri mia. Malana kapeneta. Langa e whaali. Manino mai a i aile atua. E whai fo i le atua nisi awala. Tātou te mata matai. I nisi mea matautia i tua atu le fo i mea matautia waumana. Tātou maua i laso ana nafi. O le alanga mai a i lunga i le atua. Io. Leo le anga lulu i el komiti. O le ailo ilo. Pe o le mena o le manatu e.
ai lunga o le a mose malolonga le leia se komiti e tanane foi o le kapeneta i nei aso malolo le tausanga ai sea langa te tauna vavela langa i lunga ma mea e le tawana tu o mina ona se manatu na e fua i mea o tula o mai ona tupu langa e pe o tūlanga na a misela komiti whapea e le wha umi ina o na whaini ala tu sa ilinga a isi fo ila mea maari na tutupu mai o le ae a mai ai lunga e le atua tātou te mata i so le o tūla whono i e tā uona pasi le upua le ae e pe e whai so o ai e le tai o le tua ngai sia li o la auli le ngata e pepelo e ata mai e me milo upu au ia tonu alea o le makwai polo fesa e le mea o le milo upu ia le la wadi ali fo lunga le si au milo ia e se a mea sa fai tono o le fono al parliament a mai a vaku i le fai do kusi ale parliament e to e tafa ale leima fa mautu le tu la fono ia o pas sole ai ese a mea ngaka sole ese a mea no la to fai iwe o le mea la lo fai o le komiki fa pale mengele nga oe ka milo ile atunu ma ave ia mea le moni ana saini ile o le malo wa le o manino ni ese a mea sa lo te tono al mota ese mea nga ave fa saini mai ile o le malo o le isi fo i mea maali e tau i ele manatu fa msinonga o fanua maswafa a mata atu iai ma whaalongolongo atu i me ia ali mai. E pe o le taimi mua le nei o te whaalongo o ali mai ai le taimi e whapea na o e maua tofi whaalo ia. E se i tūlanga maurulunga i o le ofisa o whaamsinonga. Sa whailava ai e se mi longa whapena o whatunga o tūla whanofau e ai o ni lo ia fo i le atunu ua. Ova maleta i 5 tausanga anga ilunga. O ni tamali i mani tūla toa ua o mia tofi lo ia ua loa ona whaile whaiva o tautua e le ngata o le whainga malo i o lato tofi whaalo ia. A o whainga nuu ma o lato ainga ua malama le le tū maanga o le anga nuu. Ma le whasamoa. Ai le kio a me milo le kula fongo whainga alo ia. O ngā alo ia ka miki. Io a me ilo i ka miki. O mea o le whasamoa malananga nuu malananga i whanua. Ono ngā winga o mea hao kai peifo o ngā whaikau i kusinga mawai ala ko kofi whaalo ia. Ai le ai mazisi. Na soifua mai e tautua i a fio anga maainga. A onga mai i ai nai tū maanga o le anga nuu. Tūlanga lana. Te taua. E tu sa pe fatuai. I lo walangona. Tu sa pe fatuai. O na ngā ioi ai le kapeneta. Te mai tai palimia. Lana kapeneta. A ia pe ale mata o le afi. Ia mkua i longa anga sau i fafole a kilo. Ia i longa ana liai i longa le pongaki. Au ar koe vele fuki inga le vau.
le anga I toi ola fo aunga alwa kwa sa le vai pe le afi ai le mau kingo o pe le anga I toi tala lifo awali e lor ken kiki o ki nga le mai suanga o malolo le fa panga ai fai sa yo fo le aquilo e melena awa a tu fa pai le no fa pe e umma le tau sanga le ni ma le lima tau sanga o le pai a inga le ni e le mos to mani ya tatu peselea ya e vai fo yo tatu fo yo tatu feilo inga ni te Amanatu ia solavala uatea ele mawhai na ngalo e ui ualeva sa tau mawhai e matua so talumanai Nei Samoa uai una e tuto atasi Tofa idai tua ala Salato asamai le vao fita Samoa Ole upu ia sehu ole manu ajakai ele ngatu Wala nei Samoa o se manatu Natu ilo ta whaavai ni te iwa malepe Ona tangi ai lea ole fatu ale ele ele Tofa inai tua ala Salato asamai Le vao pitanga Tofa dai tua ala Ile ando kamoni Ia Samoa E tau vivi ina maua so ai whaasini Ao aia le matangi you so e whainonga te sa ini Le ngalo le alofa I e sulu I lo sulu ngā titi Na e mawala ia ole ana e anga I le tini Tofa dai tua ala Sala toa samai le vao fitala Samoa
ai le mau pitanga to fa idai tua ala ile ando Ole wa lua minute te ai nei le July balu ia toi fa pa malu tuai le fa fonga anga fo le tato tunu ia ona o le fa tuai mai o le tato malo e pe ona tali pe ile nei taimi ia msalo o le toi mau ai uma fo ile na por kalame o lo fianga ia i mastasi fo yo walis fa salau i New Zealand ia ona so i le matato ai lava mai pele on sai le nganga fa alo ia ai o le pesele nei o le tainatu ia momoli atu ai tele alo faanga ma fa manuianga mai le nei o unanga o si fonga o le tai fou ia le fionga le fa tonu ia mo ona sui a wai uma i le fa manatuina o le aso soifua o le tamatai ia peni su a pango fie ia ele ngata fo ilea ia o se to fine ia revival mulitalo ia i au kilani New Zealand te mai tai o sa fa inga ia manu tele lava fa mana tuina soifua ile ni yaso ia ele ngata fo ilea ia ole sunga ya Jesse sua ia o lo fa mana tuina fo ilo na soifua ile so manu tele ala soifua Jesse e tenane fo ultimate ia peni sua pango fie ia fa pe fo ultimate ia so fa inga multalo Moria tu olo faana ma faa manuia. Happy birthday to you all, dia manuia. No asafana unenei wa e auni. Ata tofa afetai, ole tu alava ia via. Dea tu ai whaaketai loa lo whawinga este. Wa e fōa i mai ai nei a soatele. Alo whaangalo ai ngalo asa soifu. Mai au ngalo mola. O ai na ai mai sere atua. Fire e pea o mato loto e tele pea la maneia so to e fa po o la fia nato wanenga tai lo wa safana le nei ua unia mali Manuia me tua lo wasafana va au mai na ro soi tua ya na fe a no e fa a popo
na pea ni tina so se te lo fa anga mo ole le umayo ai na pele There too I whaawetai o alofa winga se Wa e foa i mai ai nei a so te Alofa angalo ai mayo asa soi fu Ai angalo pola Ko ai na ai mai se le atua Tūranga ana e pe ona iei nei yaso a wai e tau whai o mai tātou le tūranga lea. O le whaamana tuina o aso na soifua ma whana nau mai ai le soifuanga nei. Ia e moi la tau lana. Ia ma nisi fo o le atunu o le maua le whaamana tuina o tau aso soifua. Ai mo o tau na soifua mai le nei yaso. O lo whaanga. Ma whaamanuianga nā o si ufonga o le tai whau. Pe o na tai nā tuai le pese le nā. Ia, Penny ma Jessie e tēnā ne whai le tō whine a zau whainga. Ia, lo whangia e le atua. Ia, whao popo nisi aso whanau whai le lumana. Ia ma ia au ngalo tō talabou ma lo tō malo losi. Ia e tau tua ina ai le atua malona whina ngalo I so se ala lava e ma whai ai ona o tau tua ina le whina ngalo le atua ia malo whaanga le mamai mo o tau mai le si ufanga o le tai fo o le ua tūlai mai le tātou taimi ua iwa minute o te ainele tūlai malu ia o le tātou mata atu le nā I le tūlanga o lo iai lo tātou o tanuu ma lo tātou whainga mālo I Samoa. A tonu o le tātou wā I loa ma le manatu iai. E moni ale upule o Samoa o le atunu tofi. E le ngata na tofi e le atua. A tō whinga fo ia o tātou tua a. Na tō tofi ai pa ia ma whaingatā ma malu o tātou atunu. So se fio anga e ia iau na tūla fono. E lima taita ina ma nofo file mua I tangata o whanau o le atua. Na tofi le moto o le o ngā o le Pasifika. Tātou te fo ia I le amatanga. O tō whinga le atua. Ioi. Le angai ese ia Samoa ma le whatino ina o lana Kerisiano. A wā o tātou manatu I le upulea. O Samoa o le ao mamala. I le whasounga o ao ma le atu folasa. A winga o ia mea. Le anga o lo ta uia I te tonu ina. Le alofa mamala mamana o le atua. Ai longa o tai tupu I Samoa ia sonei. Se anga sala e whaatino e se tasi po whelamba o le atu Samoa. Se nuu wa tutupu ai mea whapena. E le mawhai o na nofo pea le nā tangata malana anga sala ai le whaalia. Po la lava le umi e whai e se mea leanga lama se tangata. Ai mai se lava I se whasioti ngā tangata. E whaali lava. Ioi. E mua I loa. Ai le tu ui nei folo na tino I le palapala. I loa whapei.
e iloa I se mea ua tupu ai. O le ale tu ai ngā mea tupu ai, o se mai. Tele I o mea whapena. I whasioti ngā tangata na whai e le whaalia. E ke ia ua mai. Ia o nei loa foila. E le ngata I lena. O ni a inga e te ia ua se filinga o lātou matai. E ilongo fia ua uma le fia o nganga o ta mama tina tua a uma vai o le a inga. Ina ua uma fo I se solo oti. E le ngata o e na whaapongai a oe o lo matai ai. E se lo filinga whapenga o a inga I le ia la kukula alu solo oki ranga ai. O mea ua tutupu. O ina e ali mai ai. E mamala e mamana mea o le tātou tunu. Me foi la ia tutupu mai nei. Tal tonu mai uto. E au I le nā. A whai e. Ono o le wala langa I lunga ua ali mai. A tonu la ele o le fina ngalo lea e. O a nganga o le vavau. E o inisi tūlanga. Leanga o lea ua amata na la langa. O lona wingala. E aua I le whare pui pui. O whaasalanga na. Ai o whaasalanga mātu ia no o avatu iu. Ami nātu nei le temi e le mautele atu. O whaasalanga mātu ia na. Ini ianga sala e whaatino ai nā. E tua lava I le parapala. Mo tutupu mena. E leongi upu kau whaafefe aso foinga po skala ole. Neanga o tutupu. Tutupu mena. Le lau wha e moa tua ia autou. Le isi mena tupu. Tupu le vai tau o le afe. Iwa se lau fitu se fulu. E le va ana tau I le wafu. I matautu. Le wafu le iei nei al tātou tunu. O le po. Ona sauni leo o le seila o le va. E o e ta whawhau mai si fo I ali seila. Leo o nei o le va e sau mai seina. A tono e mana tua umai le lau te lenga o le atunu. O si seina la leo te tau mawhai e wha matalatu. O si seina e ngoi a saito. Saito. Fo I atu le au ta whawhau o le au seila nao e ta whawhau. Ai le to e fo I atu saito. Suelo. Le vana tu le va ai apia. Se I vanga na ua maua saito. Nai wai nalu le va. E le maua lava. Ua feu e sue. Sue lava. Ua pasol sue ngai le maua. O se afio o se tasi o taule lea o le afio anga o se afio anga I tutono le whare vai maunga. Te ia ua oso le mai. Na batulole I le taula sea na tu sa vali fo I ai mai I nao na po I le matonu I taunga manono. O le a u le ta ua fo I le ngō le fofose ka ke mangu I ngai kangaka. Ya ni te ua. Ai atonua o lo iei nisi o manatua le tala leo te wha manatua. Awa turole. Ua kele mea wha apea e nā lava. Ai avaturo I uta le matonu u le fo maisa iei tanunga manono. Maua. Ele I umia nga maua. Ai oki ngā ma. Ali fo o se anga sala sana nā. Wha apea fo I laile alila. O le tangata sa ave taxi. Ai nā alu ai la si saina lea. Ioi. Ia. E te le tupe sa ile ato le saina. Ua anga sala ile loto le ave taxi lea. A batulo iuta. E kango aku la ia le
I le tau la sea e fofo. E fai mai e vina i le tinga o le vai tau awa i lunga i le tua ua. O ina e longo i le li le ave taxi la. E tango atu le tau la sea. E peia o le shape o le fangu. O se fangu voi lea, fangu le, a mai le fangu vai lima la poa. E fa pena o ma fōringa o le me patu patu i le tua o le ua, i le fuata ua. Ia na fisiri lore i o le mai. E i se meo e fia ta ua mai. Ni ta uroa. Ma ai le saina le su e nei. A tau tanga i le fale tali malore i tau mesina o le ua whaonga ina yaso nei. Nā fo le ngō le fale tali malore na. Ia, le anga uka kelu ese mika i kei sa moe le umana ngā fale tali malo. O inala na sua e masini te tele matanu o inasa i ele tonga tongo. Royal Samoa, whaftai aiti. O whaaputunga o none te tele la ina, o inana fasia i ele ave ta vale le saina, ua oti la le saina, ave le tupe le saina, ai sua lo le onge kangua i ngā saina. Mana tuala, o le vai taule na, o le tanu le tonga tongo, e whaea ilunga, e whai ele whalitani maro leo. Ioi. Masalo e ova ele se furu tausanga talu na umana tanu le na o ngā ele. Ale whako a whakuru whakani maro. Wo a kuala masingi, a sumaile onge, le iei maresainga, ia lilingi a kui o, ia koi whaapuku, o inala le lango maua ne le saina e o mai le so. Aele i umala le soifua o le ave ta vale lea, na mua ta uleanga sala, fatu a tō oina manapa. E whapena mena tutupu ia sa mo ia so mai, ai le kasi e le rua e kele. A le telefo ia lao mea, e maua iuta le matonu i tanu ngā i le fofola vale aka. Sila fia e o tau le whare sao si o matonu, e ala lua i tua le awala. Le awala ta vale le whataina. O ina tonu ai tua ina sa no fwai le tau la sea. Ia. O tūla nā maanga la tātou, leanga, e whaali ai, le lofa o le atua, e ala i lona soifua mamala toi mamana. A le alawa a matana langa i lunga me whapea o lona winga, ana whapea ala e le maua ai nā nāpea, nā nāpea, o le tūlanga fo i le nā o i tangatani. Leanga upuna o le tātou tunu, e le ai se whaasiri tofo i ai, o le atunu e mamala e mamana. O le atunu e paia. Kulanga uma whapenga ua kousira fia i le koe kau wha matalaina e zoi foi. A le alawa a matau na whaali mai e le atua, mea li lilo ia. Sa o tātou te talo ma ana pongi e alofangia, le atua alofa mai. Awani tō whatu i moana o mātou tofi. Leanga o mena e tofi mai tangata sa moe no fwai maulai. A o lea. Wa pai ai manatu leanga, manatu namu leanga, o tangata fia puli, o tangata wha mau rurunga, o tangata ola le mi ngau, la tō te fia pū lea. I le atu nuuna e tofi i le i tū o le Pasifika. O ina. I le whatustusa ina, voi tātou i le nupa i o le atu e le nofu polonga i aikopito. A le tūlanga lea. Na tali le atu e le sai au na tangata. O le atu nuu fai mai e wha vai le atua. E uia ina ua tau se ese ma le ala fua na wha tonu ina ai le fō launga o e tātou tangata e o tātou mātua. Ai leanga o le aeta o tolo tātou wha vai. Wha vai le ua tau mama ina e a mionga ni tangata ola so ona whai.
Le o tau au na pūlea. Ai sea. E iai le me te lea le wha manu manu mai tua. Io. Le lai mori mawina le li mai le uso ia tauwa. E mo i le leia. A tono nai te mana tua tauwa. Io o mai le soe le i maua saiko. Tūranga lana. Le fo ila ua whaafongaina le atua i le polonga ma le tangi le tatalo o tangata o le atunu. Ai sea. Le anga o le tawhili sa unua le ua leva ana fua mai. E ui ai na i loa le lei e sa i le leo ni tangata e loa mao so lanto i loa i meo leanga nuu. Ai avea i kai wha mangtingonga whangua maswafa. Ai sea, e iai le me te lea le manatu iai. Ioi. Te le mana onga le lafi lalo. E nā i tu lepa. Yo mafuainga avenga i ka maiki i ka ile. Le ofisa e mamala to e mamana o mea sina le atu o e li po iai. Ai fai mai ngā lo ia e kaunga se e iai. Ai sea, hali mafu anga o nā mea. E le ni mea le lei e mafu ai. Mea manongi leanga. Mea manongi nā mo sua o le mata o le afi e musa sai. Fa vai mea anga sala. Le tau mawhai e lo mai le atua malona suafa mamana ma le suafa mamanu ma le paia. E ufiufia manu ngase ai o la tau whale tonu ma la tau angsala. Ma mese se. Ia. E tali wha ali ale langi le wha whao le au i longa o le tusi paia. Ia oi. E tali wha ali le langi. I le to oe ma le mata tau. O nei tangata ola le mi ngau ma le whatau talai me sina ale atunu. O ai tumtumunga o le atunu. Le whatau tai. Le fo ilana whavi ia sia fo tamali e se ei mai le tofio le ao le malo. E se vai winga i o whaati. O toi ai tui iai. O le kea iai, o le popole iai. E ui ai, tau tala mani mi ngau, e ui ai no tō tino i nei. Ana se mawhawhau o reka mikiki o akila, a lopaki. Oi oe ri akila ike. Hai tui ai. I tama a inga o lo ta ia le atunu. Male malo le atunu. Kamai. Sole. Siu ka vole ainga. E le vale so tau taui. Le anga e le au le nganga pa ia o le atua. I lo tau upu vale i lone. I le nganga pa ia o le atua. Se fauta. Fa tolu le leipe. Fa faia. Ona fesili atu le media. I le kamai kiki le sa fai ma komisinga o fai ngā paloka. Le tua tua le tali e oti. Ai fai ma uke le kali aku le mea nga. Ai aku le kali. Se fesili vo le ai fai mai. O tofi uma mai le tua. I talo fai ata ino e. Bo e ta talala bai o e le fai to toa o lo whaafanoina. I leo au se pero feka.
ai a manatu i au la fonga malo ai longa na ilu loto atoa i na mea. E wha whiau na aule atua i stangata soli tu la fono. E wha whiau na ielfina ngalo le atua na te tō fia ini tō finga i stangata o la wha maua lunga. Mo o le atunu ulau tele, o ia ole ngia, ma wha ole ia na ma wha tumutumu limaran ngalue. E o fo ile ile se e mai ngel kof pereske. Talo sia mai le lo fo le tua. Ia te ena uma. E a inga o lo loma ma lupe ni alato whaam sinonga. Talo sia i le lo fo le tua whaata mamaina a inga. Ke ese i lauto pule whaitalia. Awane to se e ngaka lea ilo ina o auto whaam sinonga. Ioi. O tau e pule. Leanga o mea sina o tau. I le te tauana se se tangata soli tō la fono, e na te whaia ni unga oni whaamasinonga. Se le makau ngi ka mikiki. Maka walea ka ngaka walea a inga ngi ka mikiki. E na whaila o le whatautonga soli a. Whakau koe lisi sifi. Au wika fiola e. Talo whae ia te o Samoa. Ioi. Ua whae le tangatanga sala soli tula fono whaai unga o auto mea sina. O la ule na tala e whai. Ana au tau pule fo i se whaamasinonga so a inga. O te whina malosi a awange i ngofo i kankarea. Eo se si fo i tu e wa ai iai. Ka ofi umaroa awange i koe whaingi whaamasinonga se i whaatulanga sao e le malo le wa iai nei. Se ilonga leanga o le taua. O lo se e fo i maisi whaamasino. Ele ia lo ia ni tūla fono e te tau e ono tō fia e vem whaamisino. Se i whaauka i e me makanga. O la ule tae a le nisi whaamasino le na whaatautō tarui nei. A le whaamasino le mane a le whaafanga mai sa mo tau tala mara mi ngau e lau tau whaafanga anga. Tu lau a lo ngutu mane afi. Le si ka mai kiki lau nguku lau whaiva muku le whapeo le pule nuu le na sai vaitele. Le whai mai tangata le a inga i nai vaitele. Ile ilo po fese whaamsingo manga o le kangaka e waku pule nuu ia i lakongu. Fe eo sa vai ile ta ue sa wai. La kulea ngofo i lisi a inga o le a inga le vaikele i uta i alfua. Ale ka ue ale wa kofi e whaamsingo. O le ora pala ai e laso. E se veia mionga i ta ua mai nei Samoa. Ko inga whaamasingo langa, e le kakauanga se e ingi whaamasingo nga a inga o le atunu ui teimi nei. Ia whaafitai o le ua i le tau. Pe a whaitau atu le tusi o le minstale na toi ame tala tuana nafi e poana nafi. Kalakuanga nafi. O i lato umalaba. Na a fia i le whainga o le whaatau tonga a i tuila. Ia o le a whai e le fofuanga.
Ioi. Levana. A lue foi lo fisa fa msinonga le ali i o kusipa. Ya mo toi tau mia. Salo pe pala aia akila fu le se leo. Enta te ofua i le alofa ia fie mema. Ma kesi. Tulaua au fionga le fai pule man suafa masina lupe o le ainga. Ya le nitanga tau kusipa. Wa vifoa. Me tau mio langona ma manatu e tula epa. Ma mea o le anua ia e le vaso tino so toto. Ma fia mema ma kesi. Talo fai. Ioi. Ia. Le utoe luas fulmar 5 minute tali tulai. Iva. Ia. Ma tu volta to peselea ia e to vai foi ole. Tato maftanga niti. Sa'olo tonga potero yai Eo langa sa'omu suwai Wa o mai Ai po ole a ele mafuanga Wata le soe fuanga Le atunu Watani Mayana Tai Usio Tamalo Shining eye Fear follow So she for fonga Say my way Vai Awa ete fateme va anamao le lao chile olo o tau fato alota la wele ele si tau fear samo Au tamafane iso Ola e wala wilo Waso aile la no la mia to Ako shifa ilabeto aile mo Maleniti e patro mo Masina ia iteu le mea ato Amafafau ia soano inaitua Wamavayatu Litau mafanga Bila ia Ilava singa Lefinga Malea fa Ia samo Ne ipolonga Va alo fa vai ole suafa Oh yeah, fear
Minuti ona tale o le tula e iwa. O le tātou soifuanga ro whai nei, e whai a lea ma lea. Ia, e te tau wao na tātou napa i lo tātou ola maloloina, ma le soifua maloloina o lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Taunga tā fwoi vai la awa fō mai ma a la tau tonga fitinga. A lo ia na i vai e ngā sia e tangata ia po home remedies fwoi o vai o meo le nā tula. Na fo ai me le tua ia so se la aua po ni a fo yo e nga o si ai ia vai fi so ani il tau single so i fo maloloina o le vai la le nei e ta o le asia ia o se tasile o vai wai longa ona liliu ia le tele o tangata ona o le au ngā mo ngā se ngase a fia mawana sau vai tau mafa vapeni. Ia, vani se peni ma se pepa. O le telefoni no mela lima o no lua, tolu fitu o no lua. Lima o no lua, tolu fitu o no lua. Fa so tai mai ai le fale tua ia soli ulali. Ia mo sau vai, o le asia, redox. Ia o ngai toi fa malo sia ai o tatu musele ia mo le tonga fitinga fo o soi fo malo loina ia o le neiwa fa tasi mai le tatu malo fa rongia pa yo le tatu no ia mo le tatu fa por calame fo ile ne yaso ia malo se comunia i la ufionga minister fa talo fa tu ile ngang fa lo ia o matawina lo pisi telefo ile ne yaso ia fa ftai tua o le nai ma volunga pele o ino le masina lo so i fua ma lo au le siles ia e fa feilo e tu ile ngang fa lo la vai lo fiong musa ia fa ftai atu le lango papale ma le ono sai mai sa tu no fono fa malulu atu lava o le fato a mai atu fo inisio fatal noanga sa fa atu le tato watunu le lalolangi wa fetuleni uma mai le fia mau fa mtalanga fo i moltato ainga ia e fa malole on sa i le nei va en le aso sa moa i la usila mai mo mai fo i malau tapo inga i le tafa fo i na ke lope o lo tato mafutai Amerika ia malole so i fo manuia
Paftai fo ila ufionga le perestene ia mal fatonu al tato le tio fasalalau. Si ufonga al taia fau. Ya, faftai le tu o le mau o lo mo pelo lo soifu langi mama male soifu manuia. Ta alofa lava mo tato por kalame le neva en olaso. Malo faftai tawata ifo ima fuanga tafengai fo ima la ufionga ile tai fono fo o le tatu ainga. Ya, la se tau le tatu tunu ile ne yaso. Ma tūlanga o lau tō whaulanga whai unga fo o le nei vai aso. Ia, whaftai so e foina, o nei wa o whai atu tato whataltanoanga i whafo. O lo suru matango fie pele la u whai fo foila na tāmitsanga. O lo manuia me umana iai foi tō whatau tau po na po. Mai se foi nei le awa uli ia le ua solonga le lei me uma. O lo lau fie me uma le nei taimi o le awa to e kuata i le ono i samo nei. Ia e whaftai le tua o sa papa lava ia whaititili ma fe emo foi wila i le lua aso taluai. E pei foi le o tato me masani a umaloa matangi te tele ia ma feangia ino savili. Ia ona ta lao lo le matangi. E pei whapenala wai i le lua aso taluai. Masalo le ta lao le o le tausanga atoa le fato a tau nuu le lua, tolu aso taluai a le taimine nei o lo ua solonga le leile talo le tau. Malo whaftai. Ia o le mesile a whaftai. Ia o manuia umaia e awa wai pēa le tua. Ia a wā lo tātou au mawai le nisu fuanga le tu mau. Ai whaftai o le nai tu mau pēlo tau malosi. Ia o tūlanga le mātau atu. E peo lea ua se ele sā o lau fionga ma le matanga aduenga. Ia tu sai fo i o fuanga sa whata tia mai ai le pale mai i le tatu ainga mole whainga malo. Ia ale la ua pale mai. Ia lea ua amata o matawina. O la se fuanga i tūlanga o lo whaasamari e fuanga tanga. Ia, whaftai se foina o lo o asor solo peta ulu manga o tāpenanga le mtanga luenga. Ioi foi lava na tātou tū la lata i le whaiunga nei tausanga. Ia o lo whanga solo pea tāpenanga o me uma mai lava le tātou taum whai mai i le sfuruono. Se furufitu vai aso taluai. Taluan tātou tū lai tonu le tau veino le whainga malo. Ia, ma o lo wha solo pea tūlanga o le polkalame foi lea o le avenga o so swani tu sao ia ao le au fai whatoanga le au fai whaiva ia e maise le au fai la fumanu por kalame voi le sa wha au au le malo tūlanga o whaltupe tu tonu por whaltupe lalulangi sep from ma ua maea o na whatulanga maili tufto whaina o sala whai atoa o lo mawel so swani tu sao mo le au fai whaiva fai whatoanga ia e maise whai la au fai la fumanu o le lau o mai upolu nei. O leo wha solo le taimu sanga mo mua, mai o lo i el taimu sanga lo na lua, o wha mai mo nei e lesta lai nai i e lau whai whatoanga, malava. O le mai aso foi le nei na tufa nai le tūlanga o se tino i tupe na mai i le iPad, o le whalapo tonga e whatupe ina foi e le whatupe lalulangi. E 2 miliona tā la. Ma nei so swani ia o se so swani whatever na taunu mai ai ele i maua po ofena ta oto iai sa mato fina wai maolo i le nofo ingalen taunu mai nei lana na mato loa na il tupe na mai ia peitai o leo silia ma le toru whatau sanga le ise mena whai iai ia o le lana wha mautuina nei le vaiaso le na te anei ma whasisila lo iai le tu na atu le nei tupe 2 miliona. Ia mo lau whai whatoanga e tau la mua i whatoanga whai ngā whaiva. Nā i tangata whoi e tui sea, ia o lau whai whawhai lele, o ali ao, o limu, ia matulanga o lato e whai lato pai a tilapia. Ia o lato o lo iai le tūlanga o whatoanga e whito e tonu mo tina, tau la mua i tina ma alom whanau lait, youth program.
Ia o lo iai foi la tau o lo whamautuina ai tūlanga o ati na e fau. E peo na iai le whamautuina o le tūlanga leo le tius. E ngā osi I whalau aina, esi, ia kuava, o le whala, o le mango, ia maisi tūlanga uma whapena, ia o lato umana pe maua le toa luas fulu, to tolus fulu I lato. O le wanga I ai le fsosoani nei al tato mtanga alwenga. Ia a lo whaasolo foi tūlanga tau talomua I tono al tato tunu. Peo na whai atu sui atoa le whaavae o le tato mtanga alwenga I leto e whaia ni tato me fo I o whaalinga whaatoanga. Ia. Lea o loo iai pea le tūlanga o loo tau mawhai maina I nuu tua fo I e tau o mai tu whaatasi tau langa o pia. Ia, mo. Peo ifo foi le o tu tele sa la whai tau mwhai sa le longa. Fufuanga fau le wa whai. E leto iai se whaalinga whaatoanga e toi whaia. Ai o le a whaari uma I tu malo uma e lima sfutasi o Samoa. O le a whai lava le whaalinga ai tu malo ia. Ia a afia uma tangata uma. E leto iai sesi e leto e afia. Wa e pei o tūlanga ia sa whai aso ia. Ia e whiri whiri. Whiri whiri maina o le au whai pine. Ia e vali ano o le au le whai pine. Ia lewa manatu. E matua ave lava a whapel whataita inga. O sa whatai saem sa whatai sifo. E whai le lato talomua. Io e. O ifo uma lava I tu malo e whaari po o a lato. Fua whaele leanga I whaari. Talo po whai manioka. Ava, popo, koko, o a mea. O le ava noa le na e tuu le au whai whatoanga. O manu po palangi, o povi, o pua, o moa. Whapena fo. Tulanga fo I tau whai ngā whaiva. E whapena fo. O le tiutela o le malo. E o atu e asiasi. Ia ma whai tong. O lea la manatu e whaatulanga I se tino I tupe lima se la wafe. Ta la. Mo le tala whaatau tupe I le tausanga fo. Ia iuni ulai. Ia e whaatulanga I lor whainga fo le ia o ke topa. O le tausanga fo. Whaatulanga umail tulanga lea. O le a whai ai ia whaalinga ai tu malo lava ia I to tonu o I tu malo. O le tulanga leo manatu ina ia iai uma tangata uma. Awana iai le mea le fili isi ai le fili isi. Ia ona umane a lea ele maua le manuia wha solo atoa ma wha lawa I tele. Ia awa no tutu sai tangata uma. Ai peo fufuanga na leo whatatia ai mo le taimine nei. O leo whaanganga le se lau balu suru wafetala. E whai e la talo mua no. Ia sa auto sisi le mai ua whai le talo mua e amata ia whaleata mua I vai moso. Le sa whatau nuina fole nā maafutanga fifia sa whaia. O le tā pena nei le aso lua le vai aso fau le aso rusu tasi. Whatau nua le talo mua a le pata I tupai lalo. Ia, o le iai se taimi o le fionga ia whalo mawaenga. Ia, e mo. Ia, le ua. O whai le talo mua al tamano. O levan ka pengal koi. Ia, o le la e umaloa I nei ia. Anga I fole I sawa I whanga. Le aso lusu tolu. Ia o le aso lusu lima ia e whai eile tui. Ia mwhasoro solo atua I lava nisi o I tu malo o e o lo ua mamwhai na whai talo mua le teimin nei. Ia. Paula le tupe le whanganga le tanga luenga ia se wao le tolu a whele lima afe. Ia ngā I lava e whaatau me whai ngā luenga. Piki o suo, tolo pā, o oso. Wiri paelo. O a uma mea ese ia o whangavao, o a uma mea e mwhainanga whatauri maina. Ia maa veltai, lima se lau koko, lima se lau avoka, lima se lau fua whala au aina tau mawhamata, o mango, o vi ma me whapena e tufa uma e whai eile tūlanga o le wha moe lea mo le talo mua le anu taitasi. Ia o fufuanga na le ia le temin nei. Malo, whaftai, ma tango fie wholesanga fo I ma le whamaninonga e lau whionga le minsta. Ia o tūlanga o le porkalame whaalualu, ma whaawau le matanga duenga. Ia malo le tawatai, malo fo I le lolofa fo I le tātua tunu, ma ia fo I fuanga le lei, ia e tenane o ia suinga te tele ua ta oto mai ai.
ai talofa. E pe o le lava e taulua i le tūna lau tau ngā luenga whita a wale le lau te lenga o le tātua tunu o masona suinga le lei o lo iai. Ia manei whai meaua tutupu mai le nei vai aso o mātou whaalonga mamaua tu fo iai. E maali e fo i tau manga o lo o tutupu mai le nei taimi tau fo i malau tau o sa inga o tūlanga whapea. O rewa manino atu. O mea uma e pe ona fofola mai e la mātou whaalonga mamau atu e sori tūla fono, e sori whaavai. Ai, o le ala se fina ngalo ia a le fionga de pandemia, ma lau tau kāpeneta. O le ase tapenanga o tau tapena iai, mō le tūlanga lea ua whaatino ai, le whaamāua lunga, o le fo tamali o le atunu e se e mai le tofi. Hello? Hello. Yeah. Ia, whaftai so foina lango le whai motu le coverage o le internet i nei, o le nei fo i ae tau tonga whiti e tua tato cables i nei le tūlanga le whawhawhenga i mal tato internet connection. Talo whai, ia. A le saunoanga, ia, e manatu e le to e pose lilo le sila mai moa mai e le tunu. Ai mai se foi le tūlanga o le mea ua tūlai mai, ia, e le to e pose lilo i lautou mai moang, ia. E langona le nganga whano noa o no tūlanga o le lapata ia tūlava ma watua ia ingol tūlafono. E fōringa mai e le o tali e ina e le lafo itu o le vai i le plesitene ma le whamsinongo whanua maswafa. Mani. Ia, o le lau mai tauina nei, ua whaatino le tūlanga o le whaatautonga. Ia, ao lo o atangia, o se whaatautonga soli tūlafono ma le whaavaea le tūlanga o lo whaatino ai. Mani. O umana avel tu alalo le minista e ta ofi e le aise tu la fono e fatino le ta upula o umana sa noa le lo yesidi le malo e ta ofi e le aise vaengo tu la fono e fai el to finga le ya ai mai tawina e le o mafai na o ilalo o le o tu la i mai pelestene o ia male pule ma mai tawai o lo ilona lima le atoang o le tu la fono fatino le mele ya ile nganga la ia ono le fa lo longi o tulanga le tulafono e mai sele malo fo mal malo fifiri o mana tuai ele te taulan tato to solo mudi le tau ful nei e taulo na fa tulanga sa o le mea yala o tulafono la ngol me sa o ale aso e foi na mtuila epa o le fo malo male atui ile malo yo a sa to fesiri lava o fe sa o le malo sile esa wale malosi le sa utua o ai le tua o nei tangata. O lo faa maa aina i pea mau mai e fai swinga maanga i mai e a mai le ofisa o whamsinonga whanua masuafa e pei e le aise a ia le palemene ma le aise a ia le malo ia lato. Ia talo fai o le mele ta o le abuse of power. Ia manga i la tau te o mai whātau te. Ai whao ngā se e la le malo si lea. Ono le whāwai o le malo. E tolu a ia pillars o le malo o le whātulanga i te mini nei. Ia leo mai tau atu talo whai. Ia ua tea i tua le tulafono a ua over sori tulafono. E la sa tau mawhai atu nei whaasao sao. Umana ave iltu a lalo le malo e ala atu i le Minister o Tamsinonga. Ia, o aise si o isiri fautuanga lana avel tūlanga o le fautuanga ale loia siri le malo. Peita, e leo amana ia. Ia, o le lau mata i tūl temiri nei, ua whiri le komiti whapitoa al kapenet. O le fo i o te iai te tonu. E lau li liu wina le mta upuri nei, ia ma whatūlanga lo le me taunu whatūlanga ai. Ia, o le watangia fo i ananafi. Wanga i mai e su le lo i sili le malo. E le presidente whamsinonga whanua maswafa. O se tūlanga atui fo i nei mea de whainga malo.
wa silfe foi le fionga le loi sili ia o le pelestene o le farmers o le loi sili fou le al tato malo le ia temi nek ia mai tau atu ia wa se fo tulanga o le wo ia ila la to fo ilu ia na ele sino sili le malo ia to fe sili ale le mafau fau po feme o mai ia fau faunga ma mea nei tangata ia po ai fo ile tu o fau faunga o manei ia le mai tau ina nei ia ele lava sesi o whainga malo lava na mawai nei ia o la tauna o lo whaia pele mea nei o le wha o lo ataua ma le fatuina o mea wha leanga ai te tula i atu o le whainga malo a warta o veino na tofi i whiwhiringa o le whainga malo whiwhiri e whau a la so whaila na nafi na tula i mai aise mata upu sili na tu ngā tele maanga i ai ua matua i atangia lava le wha alia o le mta upu nei o le ese o mea na pasia le mota ese tu la fono na ave fa saini ai le malo mo fa mauninga tu sa wa matua ai ese uma tu la fono na pasia el parmene ai ese uma tu la fono na ave fa saini ai le o malu le malo o ila o le o matua mai tawina nei o ila le tu puai le fifiti le fai mai nei o no winga ese atu la fono le no fo malato ese tu la fono ie e mala mai ia ma tau nei nei to tonu pasi no tu la fono mai o se soli tu la fono matu yala le mena na so foina matu lepa Vale. ma le o fir nei committee fa bitol par mene e a fie me lo yesi ia la tato wolo la su ele pornachi mol fa mo nei Tai. mai o le tulanga le nai e matai tu pea le savalinga marfu fuanga o lo fa foi el tatou ainga e pei e sa wale taimi ma le me fa ali mai ta fa pe foi wanga loma le fainga palo te tele le soiva a perila ti nal fetele o fetena inga ma finaunga ia umal fainga fa msinonga le wo umal fainga palo te laititi o le fa mautuina le tolu sultasi o inga fa tutua fa pe ai o le aso longa le le me umma to fi mali a le mai tawat ese foi la le si mele o fa di mele tua o a wala pio ma a wala fau le anga ia na fai tu la fon le la fa di le son nafi ia mai le tu mama ina la le mele na Ia, tai. i fia foi so foina o lo ta titia isi fa masinonga te tele o contempt of court Moi. o le o to e lu i le fai unga fa masinonga o mana fai ia le foi tau fa ma fola to fo isi tangi fo o foi to ave mor sa fa pito ma nei male tino Talo fa. o le tele na male ma fala na le mele to fa to atu terminate ia ai o le o to fa fonga mai ia e matau tiel mele na mawana na Ia. sa no mai le official lo yesili e se a me na pasir parliament ia ese la tu la fono ia na ave fa saini ai le al malo ma ua matua nefu ato ai tau ia o lo watato ta pena nei la mol mele wa it's a biggest fraud ya fa upul mele Ia. wa mai mese sei ai tu le tu la fono na pasi el parmen o se matua soli tu la fono matu ya le mele ya fa ine le la nga el committee e matua vai ili lemsa ili tu langa tauna ya Malo, whaftai. O le mesili au na tāua o le u whaafonga le atunu. Wa le tasi wa le atulua ia wa atulasi foi. Ona e whaamanino le tūlanga lea. E moni le leia. It is a biggest fraud ia tūlanga le wa liali mai lo tātua tunu uma. Tūlanga wa iai. Talo whai ia Samoa. Ia, ai e a maila mai le atua. Le tali whaaliali. Ia a wālo tō no whapolonga ma le atu o tō whinangalo. Ia e tau whaatonu mea ua toi titi ata tō tua ia i e pe ona sau noa le fionga le sau whaapito. O lena na maua i le mata watu. Le whaatautonga lena whai o le mea tōnua. O whaatauto e le isi soli tū la fono, le isi tangata soli tū la fono.
O le ase fina ngalo lau fionga. Ai se ua le mino ye le society loia. E fai se fa te tau I tangata nei. Ma le ngang fa alo lava lau. Ia, wai manatua so e foina ele o mapu le fo itu o le vai. Manatua fo itu la fono ane e tolu lenta to vevesi ai. Ia. O le tatia il tu la fono le tangi ele official le loi o le falapa tonga o matau loi e Samoa. Ia. Ma lo tatia fo tau puna le ilotea. Io a le winga ma le anomon. Se o tangata o loi tangata ia u flato fai el fa malu singa le treason. Ia. Mene ta o le fau malo me le wat. Alo. E se sila ia o tangata loia. La tau te lol tu la fono. O leu fautu atu le loia siri le malo. Ai o a fai sori tu la fono. Ia. Te loa so e foina. O le atu ua inifol tu la fono. Mai le ia se si me tu iel me lea. Baftai. Mai mau fua le taimi. Tu la ia e fetau ia mal tu la fono. Ai pe o mena rena mai tau. O le al tu la fono le sa fa fai ma le wali ia. O le fai mai ia la to fai ngale malo filfilia. Mo. Ia, o le sa fa fai I tato komiti le fionga sui parmia. O le loia. Le sa fai tato komiti le fionga fawalo. O le loia. Le fionga le minista o famsinonga. Apena vol minista o sisio manga ia ma nei. Ia, o le la feilo ine ito mai o loia matua ia maloia pataitai. Ia e wal tulanga na o tele maua se me tasi e matua ia o le tali tonu lava. Ia. Ale me pito sili na whanau noai. O le lima taitai na tuai o le to tele o whamasino o whanua maswafa. Moni. Mo ile. Se I fai foi la sipa le la manga le presidente a se ia se to fa sesi lava. Se I fa pe atu sole. O le tato mele la fai ele se tu la fono e tau tato fa tete. Peitai ia wa taitai lava fa ato me taitai. Fa no noanga na. Ia mai el tu langa le o le no fo uma ia si nia o le ofisa. O famsino ngo no ma sofa. Ia e la tu tangata fou ave le tofinga mawalunga. Mo. Ai fa fela to. O le fesiri le na. Ia peitai. Ia pei ese se mele fa tontonu mamai ai. Eo e a leu mai tauina nei. O le na sa no le taitai o le tuangai. E pei e vivi ir mele na fai. Ia o I tonu la leu o mautino ai so e foina mtu la epa. Ia o I la le pongati o le musa sai o le afi. Ia o le taitai o le tuangai leo ia lea e sao fai ma le remote. Ia. Ia e fa tontonu mai mele tu. Ia. O le unga le remote. Ia la feto ai le remote mal tu la fono. Ia pula le wale fa sao mai me iwa tup. Malo. Baftai. Faftai lo fionga el mista la uli o tulep. Malo ne fola manuia. Ia o le facility sa o mole ua le o toe lilo I la lo le talanoa ma le manamanu o le atunuu I le tangata o lo itua umamene au tatonu fo I le toe taumateina. E ia se fuafuanga le whainga malo I le tura I mai o tuila epa e le se mea fito a whau nei o le mea ua lewa na poupou mai mo le whaaleanga ina o Samoa a ia whaulo na malo. Le ala se va ai tato malo la uli I tūlanga nea. Ua tatauna whai se whainga I atu la epa se mea ia maua le lei ai. Hello. O po langona mai la uli. Ia. Ia. A tonu ua. Whale tonu foi so tainga o le upenga te whailangi. Ia. E pe ona maua saunuanga sunga ia la uli an mare toa. Ia o lo whale tonu lava ia leo toi. Ia e fai ama motu fa marulua tu lava tu le e fai ama motu le tatou
Se toi whasaua lau fasili wha mana mola tui. Yo o fisili tu saoa I le tangata le tuo nei mea uma. E le se mea fau nei le ngā ruenga ua lewa na poupou mai ma o le whaitau atu lea I le tatu pokalame. O iai se ia inga I tutono o le tatu whainga malo fau ia mawhai loa o na tu sao iai se tala ia tu le epa. O le ua mate ia lana tupua mai le tue alofia lava ni tala. Ua te tau o na whaailoa iai lana ngā ruenga leanga lea o lo whainei. I tangata o le tatu. Ai mai se ulu o mta ngā ruenga. Ua fian tangata ua tutuli. A o lea lafi mai tua o mea umaia. Le hase fuafuanga tatu malo I le tangata o lo whaian ngā ruenga leanga. Man whaaloa. Ia, e lei lava se si tatou alofanga tula epa, o le tula fono. Mario. E oe, o lea wai lunga uma wha matalanga uma o le mele na whainei o le contempt of court. Yeah. Ia lawa amata na te e mai, e leo ni ana upu e na whai, e leo ni ana tala e na whai, leisa na mea se na lau walfam sinonga. Ia a lewa uma na iai uma recording, o upu o ata o mea lava na tapena ia e mori mauri mena na e leila sesi e toe whaafiti pe toe tula e toe whaatau te o leua iai pure evidence o le tau ia whapena foi lale mea a leua o tau tangatanga I mai le toa tele o alom whanau o le tunu ua lawe vea ia maafia ia lea na tau sisira mai matua ia afia le sa ve mfaila tusi fono leo fa malolo matua ia afia lava le sa ve malo yeside malo leo fa malolo ele la uto si sila mai ile ave plestene o ia to tasin fa fa saol plestene mai melen tupul melen lava le ve plestene fa ungal vam sinoma mari ele la uva ya tunele fa solanga fa malo yo le sa ve kom sina fa nga palot me umane na fau ina ia malo le chapipi mai le tu mama ina le mele wa umana ave le fatonunga al pale mia I le minsta fainga palota ia matua e sila le leile awala fatulanga ntanga luenga umamene ina tup ia ele o toe na masela ina fo ila na mele fai o le tau mo fai fa o loa tau a ulo mtanga luenga tu lou lava fo I le fa fonga sa mo ele se le mateo le tupua na te lepa o ia le tua o le pule ese ina o mafau fonga o alo mawha na ua le atunu o lo sa fa I tu langa nei awa umana fai atu le tua lalo ele sautu la epa tava o tau ele toi foi tu la fono o ai se si ele lango le whainga malo fitfiria whai le mea mea tonu. O ele one tangata le tunu. Ioi, a whai e maula na ngā luenga ia tula epa, tala au le chapipi e whainga luenga ai. Ai tuu mea le tunu. Ele tauna toa iein tangata e whaaruaruangia, ia mo mai e whainga tā ma tolo fia. Whai unga ma mea o sauni i ei whainga malo fitfiria, o aina fitfiria le malo. Fitfiria Samoa, o la tau e ona le tunu. A ele e mai ele so o tanga o whainga malo whatever. E a mai la e maua ai pea mea pio pio, ma me wha le tonu leo malanga I runga le teimine nei. Io, ele o ulu uma o mtanga luenga. Io, o lo iai nisi o lo saufa whai o lo. Na la tau lo watu la ele whainga malo fitfiria. O mai lo langolango. A lo iai pea le lau whale ai nā, ia malatau nei. E anga I peo la tau mawhau. Ia, e tasi alal me taun whai ai o la vese. E le taun to e sa whai lalo le purenga al malo pe ale longo sa ia ma mori tai whainga wha vai le malo whau leo a watu. E le one tangata le atunu usu e fuina matule epa. O rua vai le whiriwhiringa o le CEO whau le whiriwhiri nei a tinamata mai tai. E tolu se fulu mo na tupu tangata na palai. I le urua taimi mo mua nei. O ai se whainu mela. O pei wa sa o loto tangata e palai. Ia e sau e se fulu fitu le short list. O wheni short list whapeni. O aso ia ato tele tolu. Ha. Ai sa foi
Ia. So foi na matu le. Tanga fai fua interview we lo tanga te fa malo. A velo le o se tau iai o ainga o lato whanau. Mo. Yo, tanga te tau iai. Le lai fai ngata inen mele tupu. Langa foi e tau mo iai lato iai vaenga le sai o. E tau uma tanga nei le sa ven parbia. O le lai fai ngata ina ngā ngā malo fo. Talo fai. Ia. Io e ole collusion na. Ba o te le mana ngā ngā tau na fa sa. Au te tau ia o ta pena pele tu al taimi. Mo. Fa to fi mari ai me uma. Whaftai lauli, na tō atu e tau mawhaile whatau tonga ar tātou maro fōtun. Ai loka mai whare whono. Lea foi lau a watu le tusi tā ofi ale minista i a seta ne i whaonga ina o whale o mea e anga i le malo. Ai le usita ia. Nā sewa aia ia lau fionga le tetei whono, lau fionga le minista, ia tūlanga o onga whapea. Ua lea ua pi ua tau mwhai e equivalent ia le whatautonga i lalo le whare ie. Ma le whatautonga lea na fosia i le maso o le na whai na nafi. Whai to tonu o le whale whamasina. A le na avatu e le tusi e le tamai tai minsta. E aua. O le asau sau nuanga le vaenga lea whamonmole. Ia, e te lea le se senga o mea. Lana o tātou whatautonga na whai lalo le whale ie na whai alo le tulafono. Marie. E rei whapea na tātou wosonga whai au noa mase tulafono. Yeah. You know, principle of necessity o le tūlanga e mawhaina e whai. Pe a tū lai lo i tūlanga ua whewheu ma whainga tā se whainga malo. Marie. Doctrine of necessity o lo i lalo le tulafono. A whai lo e tupu de whetena inga mani whee se inga matuatu ngāla. O na whao ngāra ole o le mele. Lea lana whao ngāla tātou aina whātua. O na ua au whātasi umale au whai ngā luenga. Ma la tau le malo tuai e tā ofi le whai ngā whitwhilinga sa moa. Mani. Vea umatuai le sa avea mawhonga whetalai. O le loia sili. O le whai lau tusi o le whono. Ma la tau komsina o leo. La tau umanei. Ma toa sau whawhai ina ia aua, nei tupu. Le whirwhiringa sa moa, e whaatau tōle malo fo. Ono lea, o le tonga whiti la lea sa whai teimi, o malawa lea. Sa iai, au wala, o le tū la whono ni whatinoi. A le mela lea na tupu ana nafi. O le whai atu e leise tū la whono, ai whai a. O la le mena, o le sori tū la whono, to e fau malo, i le whainga malo. Mani. E wa watu le fau tuanga le loia siri, e le aise tu la fono e whaavai el to mele la whai. E le isainia le au le malo le warrant e whaataunu wai. Wa watu le whaatununga le minista marka peneta, aua ne i whaunga ina whalo le malo, matupe le malo, e whai el me se le la whai. E la me leu whai, wa whai. Ia, mo ilele. Ia. E upeu kako vai anga talipan fone. Ia, ole talala le na tule. O nifo al tulafon. E tu sao ai au lamo tulafon. Ma e pau alo le wala fo ien mene. Mani. A fai woloto te tele ma tangata no e o al tulafono. Ia fasanga mai la lela fasanga tulafono. Io sato wo ilo por al tulanga o el tulafon. Ia. O tulanga na o le tali lava la o le tulafon. Whaftai, tau lau sin muli muli la auli. O tangata ia na whaatau nuina le por kalame le whaatau tonga nafi. Whai e le whaatau tonga e le tangata sol tulafono ni whaamaunia sol tulafono. Whai lotu whai whi au na tuli e se marinu. Ia a tulai fo ele seli I le fo I pena ese fo I manisi vahenga o mtanga luenga le malo na ngalue. Le na fa tau ina le mele na la se va ai ia tatu wat nu ia fainga fa pia. Ia e langona le nganga fa no tele.
Awa o nei foi tamari o le atunu. E le tamai tangata. Io e le tau fisiringia foi le sa faia le lotu. Ia o le ua se e le swafa tau avea le swafa o le paia foi a faleta le fionga a famuina. Ia o le foi sa avea ia le tūlanga o le fatino ino tute fa faila tusi o le foi tau tu le malo. Mau la ua uma sa fo fai i le fam sinongo fanua ma swafa. E la ua lunga lai lo fa mo. O lo i le tō wha ma le wha utau tanga e wha wasenga ai le mea mi o tonu. Ma le met wha tu la fono e taun wha taunu. Ia e pēno whai atu. Ia, e se umma tangata ma le tō wha ia ma le wha utau tanga e wha tino e la tau la tō tiuti. Mari. Ia, on sai mai ar wha whanganga sa moa o no o lo o le anga perse ta ingo le internet. Ia, o le mafuanga le o le whaima poloka mai le device fo ia le li o lo o. Ia. Ai atonu lo toi mafo ia e toi fiso tai mai. Ia lo tu lai mai le time useful mo iwa minuto ai nei le tu lai va. Ia. Ia e pēr tūlanga le nā so e fuena. Wha maru lua tu lava o le. E pēr no whai atu o le. O le tasi le nei mtanga ruenga o lo matua iai le lu i tau tele le taimini nei. Wa tolu wha kei po ia tāti tia le atunu a o le matua wha le tonu au amu ma au tātou tala no so ma motu so. Ewe. Ia whai. O lefa to se furu fitu se furu walu vai aso ma o lo ngalue puno wa i le fionga i le Minister of so ta inga tautonga fiti me nei. Ai pe i whapena se langona i le mele whai atu. O le lima taita ina o fina ngalo o le lautele o i la tau o lo ua vea nei ma Minister o i o whamsinonga o whanua maswafa o le tunu. E le tau fsiringia o la tau na whai mai fui tupu mai. Te maali im whai launga whale o polu a tofinga. Ia e mai tau lau. Ia e pe e whai la tau tau whai runga o fifefe. Pe fai la to fai rungo il popole nei tuli la to il presidente. A wala ia se tasi se tu la ia tu. A visi tu alalo. E pe formele tu puma ile. Ile tu le vai. Wala ai lava se che vana nga ai le to fai alo au le. E apa tu se tau fa to so mele mole ala ta tum tau. Ola tu wala e alu sa sapa ia fa pe nei mea wale fa tu langa le mea. E te tau na whatu langa ai ia whai unga whai. Ia ui o lea. O le mātou nā mai tau. Wa le nau tau sisi latu. Wa talia e le au whai ngā luenga le sa sesi nā fia le tā upuri nei. Ia au mai tau atu. Ia o te tū whatasi māma whamsino sa moa lai ai. Ia e whatau nuu wha moe moe. Ia e whai a male alofa. A wa atu atu su enga le la whai nei e le kapenet. Ia no loile e ia inisio la tau e o se stulanga. Ai mai sai la tau ia na fatau to i le taimi wa i ur whainga malo. Ai fatau to fata tope ane ia apelila. E rei lopo le altu la fono len whai umai nei mea. Ia malesi to alua len whai atu taluai nei lava. E rei lopo o feltu la fono le fatino i mei. Ia le lava la tātou te oltu langa le apa tu la batau si tu la fono ia ele o lelo la to finanga. Mano. Ia. Ole ma tu la saunoanga la aula le male toa i temi o mavai. E fa pea o le Palestine o le loia o le afionga foi a fai malo fitelenga fai malo mo tu mua lena tau pasian iai ia le passing ole al backline le nai le sui Palestine o le loia foi o le mea ea la upu o le ete kua como whanua masuaka e na o loia e te tau ona se ei tofi maurulunga ia o le matanga ruenga
o le whamsinonga o whanua maswafa le atunu. Mananga whaaloa na au len mareto. E wal mena lele manino taimi nei se fuin. Ia. A foi le wa malanga i mai nei mea. Ia. E se mamal tu la fono le na pasi. Ia. E se le mele u fatu le mai. Mm. O lea ua whao e lo ia le avanoa le nei ua nao la tau lava tu lau fo i le sosia lau whai lo ia ua whai longa tangata le tu la fono. Mm. E se uma whale au ngā tatou wa o ngai. Mo. E o e au te loa e siri atu lo rua si la fia. Ia. Na inisio lo ia i tono le tunu. Tatou umao, tatou foi tatou wola mai au. Le whata te malama lama le tūlanga o whamsino ngama mea. Mm. Ai ua tapu le avanoa mo so se whamsino sa moa. Mm. Wala se mai tau wala taune wa lewa na ngā lulue i le mta ngā luenga o whamsino ngama sunu mswafa. Ia. Ai avatu se tangata fau te tonu e matuale ai a sona Sila fia. poto a salalau ma sona poto o ina i tūlanga poto Ia. masani. O mea o ranga nu. Tūlanga tau whafuenga o tūlanga o nuu ma fioanga ma sau Ia. whainga nu. Mm. Lese senga le na. Mare. Le vo mai tau wa ave ese tupu mai e ta mali im fai la ungo le tunu sa fa tonu fam sino wala to le to mana mia Mm. si dia tu le lo tu lo lava o li lo ia nei na lo le sau fa inga o lo sau fa ia tupu mai em ta mali fai la ungo fa lo polo tu malo a tangata nei o lo sau fa i le pula nga nu ma fio Mm. e la to te mala malama i tu manga fa le tunu lo lotto ya le mai tau tu nei wo mtole ai a toa ia o lona wingala o le tautua nei a nei tamali i nei a vea ma whamasino Samoa e le o lātou i se sui perestene Mare. al tu la whona tuai ai si nia wa sui perestene Mm. ia wa si sira le mele o tava vai nei ai e umma le lātou ngā luenga tautua e le whamasino ngā whanua maswafa e le sau whai sesi i se perestene po se sui perestene wa foi lawa mai nel tu la fono fo le po aina na faia wa na o le lo ia tanga i runga Mm. Mm. Mo. ia o lo o ia ile o fai to fama le o fai uta sa mo de le o se fale a onga le mena Moi. Mm. e o tau tu vai male tau tu ino ai o le nganga le na ia ai mai tau a male fano no ina ua fa o ngā tu la fono nei ia fai ai ana o la fai pine Mm. ia e vali ano o male o fai to fa le tunu Malo whaftai. O le lai mata watu tūlanga le pe ona e tau whapula mai la au le male toa. O lona winga na i tupu mai e o le atunu uia ua loe le ngā luenga whaamasino o le atunu. E na o atua ele il whaamasino lango e pe ina na tilo ama pai ai le pai ai a. E pe ina le ba ai atua ele tofi o plestene ma le sui plestene ai ngatala to le whaamasino lango e le pai ai. E pe o le tūlanga na o tau wha amtala ino le tūla whono le o whai e la ori i le keimingi. O le matua i le manuia. E. o se mea whaafolinga ia po se mea whaulaula ia po se mea e le moni mo le se mea tau whase o le Ia. upusa o na e sira fia aso ia e au le tangata i lana tautua na whai whaamsinonga sau whawha i sui perestene o whaamasinonga Daimin nei ia wale o lea Ia. e o tō vai mene iei na usa o ela usa noanga na tua matilo tio le kanana nata i nā le Ia. Pelestene lango tele i lopo la le wingo le me pelestene lango ma le sui pelestene Plested. E mo. io tele i lopo la fatu langana Ia. aua mata na tofi pe ni me fa folinga tau tali ele me fa ai le tau tua o ali i ma tamai tai o famsino O le a whairinga luenga lau tau komiti. Mo le sue ina uma o puna vai o le tafe mai ele vai le anga lea. Se ia tau lava
po fea le mata o le vai le e sua nefu mai ai le vai o lo fea ngai nei ma lautou ngā ruenga. Fa mata la aule le male toa e iai sau tau fuanga a fa nati e tau fia i loa le toe tango fia e fa masino ia o fa masinonga le atunu o ona o lato mesina. Ai lona winga o le ASA e le au sole tula fono i e fai unga. Ia o le simbanga o le fesili. Fa mata o le ase umi o lau tau i loilonga. E talo fai e longa o le ase matu i aso krisimasi. Ia o no alo tau ngā ruenga lau tau. Ma le ngā wha alo lama la aule na mare. Ia, la fo mai al fatu tuanga. O le si tato fono al pale mene o le aso survalu o Januali. Tango fia ai le tato talo al tupe. Mani. Ma tango fia ai le tu la fono vo le tau fo tu fo na mete lena tato le vesi ai o le la fonga fai fe au tau sinu. Ia. Mani. Ia, e fa solo ngā suel tato mtau. Se matua tato woa e matua mai ai fafol tu la fono nai e ave se me ave iai. Mani. Ia mal fa sa onga ia woni to fai ni la fonga fai fe au. Ia ona fa tu la ilo la i o tu la fono mai le umi fol su enga le fai lo manino. Mai el tu langa e le mamau a tau mu le tau mu ngai tau mu yen fa moi. E la fo mai fa tu tuanga. Ele o ela le va ai al capeneta ma le fionga te mai tai pale mia la fo ile ole. O le fili o le komiti fili le. Mani. Sa fo fai mai mato to lima. Male lo ia sili. Mani. E matua tato woa taua le pongati. O le a. Tau punei. E pe ono fai atu. E le la i titi le tu ngā o le mene nei. E le la i titi. Mo. Ma la tato woa sa ili ape o tato upu masani. Ia oe. A tato woa sa ili le auro le afi. E mai le whatafa foi pe ono fai atu. O nifo al tu la fono. Nifo al tu la fono tu. Ien ta upu nei. Ma lo fa fai. Ia. Ona ua tilo atu il tatu teimi. Vai ane lau fionga le tai fono foi o le tatu ainga. Ia ai nisi vaenga e fia o iai lau saunoanga fa lau iloa fo inisio fo fuanga o lo fia ngai mo lo tau pa ia. Ia warfi ta fa fonga o le tatu tunu o lo mafuta mai le nei teimi. Ia ona fai e leo se tatu tala tau mawai. Maranga fa alo lava i lau sunga la auren maleto. Ia, ele ise si me sirifo il tulanga o lewa fa malmala matu mo mua se fo inam tu lepa. Ele uma fo fai aso le ri. Tai. E tali tonu fa moe ia o le aturi matai ia mene o tutupu le nei taimi. E mai se aso nei e tolu. Nani. Ia, ai male tali tonunga lava. E fai ai le atua mea ilona taimi tala fea ngai. Mo ilele. E tato manatu foi o le a maui le nei ngalu le tato wasa mai le amatanga o nei tausanga. Le whaingo fie. Nani. Le whaingo fie. Ta pena mai le la tausanga ma mea na tutupu, ma mea na usavali ai. Mea umana whai iai whiwhiri ngā Samoa. Fionga sa whapito. To whai a olo, to whai a latinu. To whai a tuala ma le tato ainga. Sa whapea wa tau na tato wo o i tai o Ia. au ta wheloa. Tato loa wa mata na toa ni tau. E peitai, o tato manatu. E rau whina ngalo leo le atua. Nani. O lo mai pei le atua i luma me ta tau na whaalia. Tai. Ma o tūlanga na nae, na ngona ea le nganga whaaftai le li. Mai o tūlanga na tato ta pena fo. Ai rei whapea tato le ta pena iei. We expect all this. Ia. Whaaftai. Le ala feu leo le tau ma whai mai pea o le HRPP. E toi fi nau ro lato taimi tono le malo. A wafo i tele me ia ua manatu le ua mata na whaari. Moi. A ele ni tama i mea o mea onga. E a fi ai le atunu. E re whaingo fi e tau fi o finga mal whasa o sa onga o polo keti en tato tau mai ai. Ia. Se whai le fia miliona ma miliona. Mani. Ale atunu una manu e. Antu lai mai nei mele na umanei ke le lopo whekau ke o ie.
Ia, mo. Na no mai a whankaviri umale mea. E le se sere mena na, a foi pe o tatou upu ale te rua ngangana mai foi. Toi titi a tatou tuai. Kalo fai. Titi a, sa moa malau whafonga, ia, wa ui le mai mo i la tau tau a vea le mta upu mo mua. A tai au fau mal moi moi fau leo fai. Mani. Mai mātou te le tuu mama ina, le whātou tuanga sa moa lena mai. E ta tau lawa, na fai le me tau na fai, mo le whaasau ina o tupe le tunu. Ma le tele o mea na so na fai, ma so na whaaru, le ma fau. Ia, au lea lava e apa tu lava le tatou fai ngā malo fau. Ia, e ui foi le tele o upu matala so e foi na o tele fai, o tele i lopo la se singa ngana ele i lafo mai. Ia, mo. Ma tui ti ngā whai ngā tā mawhatia, e inu alfo la au lon sai. Kalo, ia. Ia, na tamanatu malia lea ia vai ane tātou wana upu matala o le li whaola. Nau i pupu ngā nau ana whasiotia. Ia, mani no. Tili atu le mamafo le amo le tātou atua le mele whea ngai. Ia, maletali ale nā mai. A whai o I, na tātou mawai au mai o mā lo. Watu la, ia le mā lo whiriwhiria. O le awala fo le tātou te tari ai. Ia whai le mea tonu, ma le mea sao mo le tunu. Whawhitai. E ia na laulau mai o le a upu mamafa o tala uma ngata i turi inga. O me whati ngā o le lalo rangi na ne. Ioi, mo, talo. Ora e tala la whai atu. Ia na o lo taata i le whaar mele. Rasesi upo le atali e isu e poina. Yeah, just to smile back. Lale si mea la te fetu. E ke wa oso se koko mau. Ai voi. Ai tatou tala noa le me manui hele tunu. Tatou tala noa le tala voi le se va pea. E fa container ia na ave aso e foina mtu le Apple masina lei. E talo si ia tatu. Ia. Ia, me voi le tau. Oh. Via se fulu koko la wo i Amerika. Ia o falau mata manioka, mal falau mata talo le wan. Ia sausia le si fa aisa male niu fa aisa. O mena wata levan ta manao. Se yu mai nei pa wanel fa fonga le tunu. Se fa solo ka come. E mo wai tu pela foi vaton. Ia e matu le si fusuanga. E luas hulta misang. Ia e ko saungi mere si fusuanga. E kon sulka misang. Ia lo no sai pe so fuina. Ia. Ora sono sai pe ma le tatalo ile tua. Ia. Foi mai pelto fi mali langa e alu pese me foi le fa malu mai. E pe mana o fai se tau ile tunu. O ai le tu mana to fai sina tsona tau ile tunu. Ia. O mata ole mata vao mata ole pon sa ma fe furi tua inga. O le tau o le taimi nei o le tau o mafaunga. Ia eu ia na laulau mai o lako kikeri ma lako masta ma mea. Ele ai e atonu e vai ele vai. E ngau ar sila le wha. Ia. Ese fale a onga na tatou wa o inai. So foi ina. O le mea lofa le tua, o le mea lofa mai o le matau. A matanga na o le atamai. Ia fai wala tō popoto tere. Ia popoto la leanga le soit kula fongo al mene. Ia eu lea. Ia e fa pena se tala. Fa ftai tele molo wa vano ne fiafi fa fonga tapo mai fo e se tato tunu. Ia e mai se o rua fionga i rilo. Ia tan fa no rua. Ola o fionga fam sin siri mal plesteno fam sino. Ono i elengu. Ai fa stai tele molo wa vano fa fonga tapo mai fo e se tato tunu. Ia tātou te whai lai fo lesto na i o mua. Ai alo fa tele atu mai e manuia fa sausaunga o tutoe. Tātou talo peleli i auri masaul tātou whai ngā malanga al whai unga netau sanga i aune i eise malai afe. Ai a tapu a ina pelo tātou wola i le lofa malanga le riu le tua. Ia, fa manuia atu i lau rosa se lua. Walva fa whenga iai taulumanga o tātou le tio fa salalau. Alo fa tele atu mo lua ma inga ma no fohalo. Ia mai se foi fa fonga tapo mai se tato nu. Po fe lava le tafa mo mai el tato fa tal tanonga fa tail fa fonga mai
manuia le fiafi alofa tele atu ia o lea ua longo malie mo ua longo maua fo il fa fonga angal tatu tunu le tano fa lele i lo fionga le minsta ia ele te fasili fo so ma manatu pa wale me tau fa fie ina ile nei tu langi mamau ia le fa longo mai na ia mata to lua ia le wa tu lua ma to finga o uma fo il fa tau lang sili ia le fo wa lo ia ma fa masino mo le to le ang fa tai lo fionga ia ono ma tu par pala o to mai ia ai o le wa sa noi tu langa ia yo moni le lei fai le tua nei si tai au tatou to e laulua fisil fai ai mo le nei aso ia e uia ina e pisi au le nganga fa aftai le fai titia ia ona ua e amana ia mai le nei au nanga mau mai le nei tulangi mo le toi le nganga fa aftai ang le le tua le fai ungo le nei vai aso e te nane fol te penanga o fina ngalo ma manatu ia wala sa patia tai au ia ma le tatou pare fianga iai mo le tātua tua pe au fale sauninga i lo tātua tunu. Ma mole le tua lo soifua le vai aso lumanai ma le vai aso fau fianga iai mfe au mga luenga. Ia ai mo le nei aso, ia stay safe uso, alo lo fatele atu soifuanga le tai au fau fa soifua ia ma ia manuia tele tūlanga o le nei aso toi soifua ia, alo lo fatu. Soifua. Ia. Ai tonu ua whaamuri ina foile whaafonga mai. Soifua ia. ia soifua mai manuia alofa tele atu Alofa tele atu. ia fa soifua Soifua. Ia. Ole whailo inga le nā male whionga le minsta. Longo maua i lau tau whaafonga. Ia tonu whaamuri ina foi uto whina. Le whaamalulu atu foi. O ne matawina foi. Ia oro iai foi nisi o tātou uso mai le laitu. Ia e pei ona mau atu o la to finangalo ale me fa no no ai ia o le fa tamali ia le momoringa mai ngo finangalo pe afa e ia se anga te e mai ia e fa tannoanga lo ia ai e lofa ia no o fia e te moni o la to finangalo ia malalafo mai upu ia o le a o tatou ilo atu ai o nga ia na fafao e o lātou tamama o lātou tinai o lātou fonga vane o fonga anga Samoa le ua luai mai o tātou rumai le nei aso ia e mo le nei taimi e le manatu o le unga fo i leo le tautua al si fonga le tai o fo mo lo tau pa ia mo lo tau manu Samoa le nei aso mo le atu le nganga whaftai ona o le tātou o la fanga mātango fia le ni po o tau fina ngalon wha soa mai ia o sila fia le atua lo mātou wha amuri ina i le mātango fia o tau fina ngalo ia pe il tātou maftanga ele nei po. E se leu ma se tūlanga upa o papa lau tō whaafonganga matua atu ina e tō whaamalie, whautanga malie ia vai maluina ma ia mangalo so mātou whaale tonu i lau tō silfanga e tēnane wha o lau tō mai moanga. Aore nei aso, ma le nei tūla ia au tō own masani, manu e tele le weekend ia o soifuina matui lepa. Fato fa soifua sama. Soifua. Pese o angelu ia vi ale tupufo o Yesu afana mai e olai o itato o lo tato manuia ole oli lea ole la lo langine ato amale langifo na pepese o angelu ia vi le tupufo o Yesu e via le ali e pa ua mali umotato na fana mai le tau o le atua ua liutino mai o ia ua ia faatasi mai le Emanuel lea na pepese o angelu
ia ia le tufo. Alongo ya te ia o le alo mai lunga ua tua o nasa a ua whanau mai o ia whanau mai moi tātou ia tātou toi whanau fo mai a tātou whanau nau ile manu ia tumau na pepese o angelu ia vi ia le tufo. I